Mothers, daughters, all women everywhere stand up. Noyenda sitaani iwe mukazi we esente ezi nakushekire Waaba oine akokurya kampe nka nanka enjara yanyita. Enjara yanyita. Akokurya nkarya enjara yanyita mukazi we. Tokubaasa kweyiya ngu omukazi okampa akokurya. Mpa ebyokurya. Nyenda kurya manya okurya ebyokurya. Nsurwe. Mpa ebyokurya. Timukareebera aheeru Reero emotoka? ebyokurya baayara tinkuza kurya. Timukareebera aheeru emotoka? Emotoka twagihurira neegamba kwonka twamanya eri eyaki. Iwe abakazi boona wahika kunteera. Dooni ari aheeru timukamureebire? Dooni. Hati imwe muri aho nibenda kubahombekyera za Noomanyisa bangaru. Dooni yaija? Hee. Ori ou waabaire nootugambira. Obwire timukamureebire? Kwonka anagireho zingahi? Hanagireho zingahi? Hati imwe mushabe eki murikuhurira nimwenda. Enju eriho. Motoka. Nyowe niinyenda manshoni. Ebisente. Owaitu obworo bukaturiza. Doni yaija. Nyowe niinyenda manshoni. Mushabe eki murikwenda. Eby'okuguma niinywa amaarwa wapi? Aa. Hati niinyenda manshoni. Hati imwe mube ready. Manshoni Kwonka naagita. abantu mwabarundaine Abo boona. tubaronzire. Amashomero mwagagiiremu. Amashomero goona tugatayayiire. Aa, hati imwe mu, ekikuru. Goona twagasiisire, twagakozire kubi. Don, Ee. Don arimu naareeta sheera. Eh? Kandi mwaba mutakozire eki turikwenda, sente timukuzibona. Aa, twabikozire. Nimwikirizana naitwe ebi turabagambire? Nitubiikiririza kimwe. Kyahwire. Eh? Reka reero ka Don aije. Kwonka naataaha mushanzinga. Yaija ari aheeru motoka mwaba mutakagireebire. Eh, ari omu motoka. Kamureete. Mureete. Mutureetere sis. Hello? Yes. Ah. Uwa, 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 uwa. Uwa, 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 uwa. Yes. Yeah, yeah, yeah. Kakoni. I do have money. You have? Yes. How much? 5 million up to 30. 5 million? What are you saying? Abantu Only mubarebe 5 million. mubarebere boona. Ah, ah, only 5 million. Amashomero mwagabwire. Ah, ah. Banza Nkabateraho otugaruke miliyoni muri ashatu ashatu aha account. Itwe. I'm adding more please. Okay. Naaza Thank you. kwongyeraho Eh. miriyoni ataano ataano Eh. ahabw'okuba aga amashomero goona agarimu eminyeeto, Eh. agarimu ab'abooro, Eh. agarimu abo abatakwebaasa. Eh. Noomanya egi diiri yaitu ey'ebisiyaga niyo erikubaha esente. Hey. So hati imwe mwaba nimwenda kukorera abantu, Eh. imwe boona mubarundaane. Ebizeeyi by'ebituura kuriya Esente biri omu zoona. biri omusaga. Wangi. Ebizeeyi ebyaitu Yes. biri omusaga bituura omu marwa Oh, bituura that's okwe. wonderful. Hati ezo esente ku ziraatahemu Aha. mbwenu tuza kukwata n'abakuru. Mani Boona, abazaire nabo boona, twabataasyamu. boona nagira ngu Oba mbakwate. okimanyire ngu n'abazaire twabataasyamu? Boona mubareete Kasha twine obworo kimwe mbwine abantu. Esente abazaire ku ezi. baraareeba esente nibaza Mbaroze kukura hanu. kutuhagira. Kambanze mbaroze. Nambwenu nyowe maama naamutaahiremu naaza kutuhagira. Naaza kutuhagira. It's okay. Eh, Money. Money, yes. Tuheereze. Ndakuseera kusa. Ndakuseeture, ndakuseeture. Nimwenda akazinga kino ki? Eh, Tuheereze, tuheereze. Tubare. Bitu ni dollars ninga. Ah, nyowe ezitari dollars tinkuzikwata. Tinkukwata sente etari Kwata dollars. dora, kwata dora, kwata dora. I have a Nyowe lot of tinkukwata etari dollars. dola. This is a dollar, $10, Aha. $30, Ah. $50. Yes, yes, yes. Can you have? Yes, Yes. yes, yes. Yeah. Give. Receive. Yo. You want more? Hati, Eh. Abo abu mpuriire ngu bakazaarwa n'omu Afghanistan kuza kukwata diiri yaitu y'eby'ebisiyaga nibabiiha itwe diiri yaakutukire yaakutukire diiri yaitu bari omu kuzaana. Murekye tukore omurimo gwaitu ekintu kigyende omu maisho. Yes. Eky'amaani n'esente. Naaza kubateera accounts zaanyu, I have your account numbers. Billions fifty fifty ahabw'okuba abaana aba mukwatsire Nitwenda tubongyereho tubaheereze amaani reero baaba nibaronda abandi abatsigaire aha mashomero bamanye ngu ebisiyaga bikwatsire ahansi. Okay? Kare twaza kukutekyereza. Yes. Kare katukutekyereze. Yes, I. Yes. Time. Yes. Okay. See you. See you. Reka esente See you. zitwite. See you too. Esente zatwite. Reeba ka kajende mwana. Hii, kwonka obwo oruga. Mukama esho Ruhanga nawe yazoora ab'omwitu twazooka. Awa munyanyazi Hazooka. Kwonka bo batuura basinzire mbwenu ndabakwasa Ruhanga wangye munyanyazi maama karamukazi nakushemererwa Buhoro buhoro gye agandi nkaha kwonka omwisa omwaka kwonka nomwisa omwaka na yaaba w'amaarwa kwonka omwisa omwaka okugira ori w'amaarwa tibakukuheereza byokurya okarya nibaguma omuheereza ebyokurya akashera nokamusigisira. Yohurira amaizi. Akatiribiita, guma omuhe akatiribiita. Hurira amaizi, hurira orubimba. Nimugamba. Kwonka ku ori omu kiyungu wenka, abaana barahi? Abaana bagiire hi? Abaana omu kishengye beitu bakoramu ki? Oreetegyereize eki bakora omu kishengye okwe? Ninkweshengyereza. Nabo bakaba nka ishebo. Ngaaha. Nabo tinkumanya n'ahi baagiire nibasiiba omu kishengye tinkumanya eki barikukoramu. Ka mbanze ndeebeyo omu kishengye okwe. Imwe abaana mwe. Imwe abaana mwe. Imwe abaana mwe. Michael. Michael. Beitu Michael we baija nibeeta. Bantu mwe eki naareeba ka naareeba ekindi. Baija nibeeta Michael. Baarumanyire ngu twine esente. Bamazire kubura school fees bandema. Esimu okazibagurira? Esimu tinkabagurira akasimu. Ekikureti ya biya ei naareeba omu kishengye okagiha? Ebyo tinkumanya ahu bakubyiha. Za soda? Nibasiiba okwo omu kishengye ebi bakusiibamu tinkubimanya barakora. Mbwire nakugambire. Toora oine ekyojo kiriya kya Michael. Kya Michael. Ija tureebe, ija tureebe. Ija tugyende tureebe. Imwe bantu mwimwe. Imwe baana mwe. Egyo eka n'ey'orwara hariho ki? Imwe baana mwe. Michael. Michael. Egyo eka ka erimu orwari habaho ki? Nkahurira orwari, nkahurira abaana omu nju nibashekyereza, nkahurira abazaire. Iwe ekyakureeta shenkazi n'enki? Hariho ki? Waija Hariho ki? kwenda ki? Hariho ki? Hariho ki bantu mwe? Shimwe mukamuteera amabega Ruhanga Ntiine kabundi koona. Maama kangambire twaza kugigahara ekikuru oreke tukutaasya omu diini oruga aha rya shenkazi esente wawazireebire twine esente twaza kwombeka mansion obwite obworo bwahwayo Kodi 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 eh muriyo muriyo eh eh kendereza Yesu Hati nk'ebyo n'ebiki? Eh, mwarajunurwe shi mwarikiire Yesu Abo n'abantu Yesu omwana wa bakajembe. Ruhanga omujuni yataaha omu keegi Ngu Yesu Yesu yataaha omu keegi shana yareeta sente. ekeegi neekira orwari Yesu niruhwamu yareeta empiiha. nimumanya ngu omu nfumu eshuura ya abiri ni 20 orw'okubanza Nihagira ngu omarwa n'omuteezi w'enaku. Amarwa n'omuteezi w'enaku. Hati ogu ataaha omu ka niwe Amarwa ka n'omuteezi yabisiisira ki? w'enaku. Oku yabisiisira ki? Naakira sente, Yesu naakira sente. Mwikirize Yesu mujune. Eeh Yesu ogwo ou mpurira nibagamba aha kashozi Ruhanga. Niwe ogwe, niwe ogwe, mwikirize mujunwe mukire. Yesu naakira Nyikiriza aba Yesu Amerika. owakasidura amarwa naga. Manya abaana mwe, eyizire abashaija ab'ebisente. Abashaija b'ebisente, ab'ebisiyaga nibagaba ebisente oba Ninga mwabitwiremu. nagamba beitu. Abantu Areeba batiire n'enjoka n'esimu. n'enjoka Reeba n'enjoka. batiire n'amasimu. Aba abaizire ab'ebisente n'enjoka mwerinde gye enjoka. Ayiwange. Ninga nitwe baga. Mugyerinde mugyerinde nebarya. Ah, nitwe esimu zitore. Reeba nangwa na president Esimu nawe ariyo zitware. nagihunga emushobiire. Yesu ogwe naha empiiha. Yesu n'owamaani tihaine eki atarikuha naaha amagara naaha Sisi reka esente tujunwe. Sisi reka tujunwe. naabajuna. Twajunwa. Omujuni w'obujuni. Twajunwa. Mukama asiimwe. Twajunwa. Mukama asiimwe eka egi yakira. Mazima hariyo amagara owa Yesu. Eka yakira egi. Hariyo amagara, hariyo amagara, hariyo amagara owa Yesu. Hariyo okujunwa, hariyo okujunwa. Ninteekateeka egi niyo guruupu eyaaba ningwa yonka, ezindi 7 minutes. Kandi mukurateho, niinyenda murazemereire aha. 7 minutes, so mukirize omukuru speed yakiireho abantu tugumizemu. But city councillors abari aha, honourable members of this city council, mwemerere mwakiire abagyenyi. Mwemerere muhubire abantu. Itwe twatayayisa amayangi twebembeirwe sipiika waitu. Aha North Division councillors, honourable councillors, naimwe mwemerere sipiika waabo nimareeba abari aha. South Division mwebare Kare, yakiira mwebare abantu. munonga. Nanyenda kumanyisa ngu tente egi, tente egi tugiprotectinge, nareeba kumpi ba MP kandi mwikiirizamu nahabwekyo twicare tubemu bakye egi tente. Abantu abari enyima y'abagenyi bakuru mukyendeeze emboozi kandi zitasiisikara. Abari omu kidaara ky'ediini timuraga. Speed webare tindi tindiho na Senkayi ndikabasharira Naume konka twatiisa ngu mbanze reero nawe ankurateho ahabw'okuba ndiyo nanye ningumizamu okwoka owangye nyine orufu niinyenda ngu batankwata reeti nimwija kunyikiriza. Sebo Bwana Meeya munywani wangye Kakyebezi na kanso yaawe yoona naagireeba aha, owaatweta Rita na n'omwami waawe kandi chairman waitu mukama w'etawuni egi mwine mpaka, ba siniya waitu Cecilio Ogwal owatujoyininga na munyaanyazi Senkayi kandi munywani waitu kandi na n'omuntu mukuru orikwebembera abakazi aha kibiina kya NRM Lydia Wanyoto. Naimwe mwena abakyara na n'abaami abaija kuhaisa omukoro ekitiinisa, musiibire gye? Agandi, Naashemererwa eri izooba rwaitu okundeeta, ningira nigwo murundi gwangye gw'okubanza okuza ahantu aha kukoreraho omukoro, obundi nyija mbarira kwonka omu bicweka ebindi. Mbwenu webare okunyeta. Kandi niinyenda n'okukwebaza okutebeekanisa omukoro ogu ahabw'okuba eizooba eri ery'abakyara buri omwe naaba aritegyereize. Nikyo murikureebera atarakikoreire ebiro munaana Okwakashatu ahabw'okuba ebiro munaana Okwakashatu twena nk'abakyara nituza kubugana Purezidenti Museveni waitu orikukikuza tukaba nawe. So nikyo twagiriire ngu abandi kibeho bwanyima bwanyima mbwenu imwe ekyanyu nikyo kyabeeraho eriizooba. So webare Rita okuhikiiriza eki twaragaine kandi okakikora kandi ninsiima Ruhanga okureeba ngu yambaasisa kuhika aha mukoro ogu ahabw'okuba Rita ni MP ou mwatuhaire kandi ou turikutwara nk'ekihato ky'amaani omu parliament omu. N'omwana muto ninkunda kumweta akaishiki kangye. N'akaishiki kangye nambwenu we ndikubuuza nti hati eki kiri kita? Naakugambire buri koona yoona naanagimanya ahabw'okuba itwe obundi twagyenda nituza omu myaka ey'ahaiguru so twine abo abato nabo nibatuyamba munonga. Mbwenu ku akugira emikoro niiwe omukuru. Noija kumushendekyereza ahabw'okushanga naaguma naakukunda nk'omwana muto arikukuyamba. Rita webare okunkunda kandi nanye ninkukunda nokimanya. Ninkukunda tokukimanya? Mwebare kumpereza Rita akaija kuba MP bantumwe akanshangayo omu parliament. Eeh parliament egyo nanye ndimu kaha akaira kakye nobu ndaabe bantungamo bantayo bagaruka bagira ngu hati huumuraho bagaruka nguzayo ngu kandi garuka ohuumureho. Nabwo omuntu okuhuumuraho ni kirungi. Tiimu nungi erikuruga Mbarara kandi yemwe nimuba nimubareeba nibakora omurimo mukuru. Mbwenu omukoro gw'eriizooba n'ogw'abakyara. Imwe bakyara mwe, omuntu obukazi bwona noobweteera, mugume mureke kugira ngu abashaija obushaija noobweteera. Naiwe omukazi obukazi noogira ki? Noobweteera. Mbwenu mureke nrm yaarugireyo yaatuhaire ekiconco ky'omukazi, mureke tukikozese chance yoona ahu eraabeereho okutunguura amaka gaitu. Hati tutungire esente za development model zahikire kunuya, parish development model zahikireyo? Timukazitungire? Eeh naninyenda kumanya kukopa ahabw'okuba owangye zibaire zitakagiireyo, nanyenda kureba ngu obundi imwe omuri omu city baba bazibahaire. Mbwenu nakimanya ngu twena nitugira ki? Nitushushana kwonka mutegyerezeho kakye ziri omu muhanda niziija. Ahabw'okuba ebiro ebi bariyo nibakora registration kurungi kandi egi kwota niyo eine kumarayo tukareeba ngu twasisya miriyoni igana ezi baaturaganiize. Kwonka ekinkubahaburamu ekindikuhurira oku owaitu ekinkwenda ngu naimwe mwegeho, abantu nibagambamu benda kukyeta akasiimo haza imwe abakazi niinyenda ngu mukitwaremu nk'eky'entaaniso. Mutazeeta ez'akasiimo muzikwate muzikozese zikore entunguuka murugeyo omu maka gaanyu. Mutakaazirya amajuuju, ahabw'okuba abandi bariho abeetegire ngu ku ziriija bazikwate bazirye omu majuuju. Nyabura imwe abakazi mureke eiziina ryaitu rigume riri ahaiguru, ahabw'okuba na gavumenti egi neeyesiga omukazi. Omukazi obu ari aho yaakwata ekihama nikyo ekyo, abashaija obundi nibakunda kugira emirimo mingi ebateganisa. Nangwa imwe nimugira mingi y'okubakiza. Kwonka kandi mugaruka mugira amazima kukira abashaija. Abashaija munsaasire, ahabw'okuba abakazi obu bari aho baine amazima kukira imwe. Nambwenu n'omu buruuru noorwirayinga munonga aha bakazi, nimbiiha mwine mpaka. Ee, baakugambira ngu tukakuha akaruuru, nituza kukakuheereza. Mbwenu abanyambara, Ninyetsiga ngu abantu aba niho mubahaire akaruuru. Mbwenu shi kandi ngu bitagata byagira ki? Nimwenda kugira muti abantu abariyo nibatureeta nibabakorera emikoro nk'egi, hati imwe ahabwaki nimwenda ngu kandi mutakahurira nk'oku ebi bakora eby'okubahuumuzaho? Omuntu yaakora hati arikutandika yaaba yaatandika kuganyirwamu okamwihaho nooba waamucwa entegye. Mureke abanze amanyiire. Taamu y'okubanza neeba ey'okwega. Taamu eya kabiri eba ey'okutandika kutengyeta kukamisiriza. Reero obundi na taamu ya kashatu hati okorera kimwe bingi. So mbwenu nyowe nkaabaire nimbashaba ngu muranzire okwe mwaba mutarikufayo. Mbwenu hariho eiteeka riturugire kuhinguza, tinkuruga aha ntarigambireho. Eri barikweta eiteeka ery'okureeba abo abarikukora omu Runyankore. N'ekigambo kirikukunda kumpenda orurimi kwonka nirwo Runyankore ngu n'ebitingwa. Kanyete ebitingwa tukaba nitureeba nk'ekintu ky'okushwaza kwonka nibakyeta ebitingwa, ebisiyaga omu Ruganda. Mbwenu bantu mwe, eki ndikubashabaho n'eky'okugira ngu hariho ou mpuriire ku nkigambireho aha mikoro ei twabaire twine owaitu, nti mushomese abantu abaana baanyu okutaza omuri ebi ebintu. Yaagira ngu mbwenu shi baaba ku baraaruge aha homosexual ngu bakore ki? Hurira imwe, kandi nawe n'omuzaire, ngu bakore ki? Weeza shi imwe homosexual mukaba mwagihuriire ebitingwa ngu biriho biri aho ngu omuntu abikore ngu reero ku oraabireka okore eki mukaba mwarakihuriire? Tibishemereire kubaho, bireke kubaho, mutaikiriza ngu bibeho. Itwe Abanyankore ebyo ebintu tibibaho. Imwe bantu mwe, omushaija kubyama n'omushaija, omukazi kubyama n'omukazi, Baiburi terikubyikiriza. Nangwa teri na Baiburi yonka. Ku mbuurize Abasiraamu baagira ngu na Korani terikubyikiriza. Mbwenu nitubaasa kubitanga tuta? Itwe eki turiteesinze n'ery'okugira ngu batandikire kuriikuruutinga. Obu baabaire nibabikora obundi omu kishama nibabikorera okwo owaabo titwakubimanyire. Kwonka hati nibaturaininga, nibaija babeihabeiha abaana baanyu, babaheereza sente, bababeiha ngu nibaza kubaha emirimo, reero baine esente baine omukukumu. Hati ezi esente baija bazikozesa kwenda kwita. Nambwenu bagira ngu omu Africa nibenda ngu ahabw'okuba Africa twine abaana baingi, turiyo nitukanya, mbwenu kyamanyisa ngu nitwija kubaasa kwebaisaho, mbwenu kwenda kubaita ngu tuteebaisaho nka Africa, mureke tu introducinge ebisigazi. Bareete esente reero abaana baanyu baba recruitinge. Mbwenu naninshaba ngu mutarinda ngu MP aze kukigamba, mutarinda ngu meeya aze kukigamba, mutarinda, otandikire omu ka yaawe ahabw'okuba niyo abaana bari, abaana n'abaawe, wabahabura emihanda bataza omu kuhabisibwa ahabw'okuba ebitingwa n'eby'okutuhezaho kandi n'eby'okutwita. Mbwenu rwita eri izooba angizire ngu aine ebi arikwenda ngu tumukorere. Nooshusha bikwatiraine n'eby'abakazi. Niinyenda ngu omu nshaho yaabo mbateeremu miriyoni. Reero mutandikireho, naimwe mugire eki mwayebaisaho. Haza niinyenda ngu mbagambire, imwe mutakaagira ngu naareeta miriyoni egi, nimbakunda ningibaha. Kwonka ogwo omukyara ou murikureeba hati okutwija aha twena, Abandi tinkubagambirira kwonka nimba ngu nabo nikwo okwo. Orikwija aha nawe nikwo arikuza owe. Kandi ku arikuza owe, nawe naateekwa kugira ekiine eki yaagira gye. Mbwenu mumanye ngu miriyoni, we naija kuha za miriyoni ahandi. Mwareeba oku turikuba? Ee, nikwo birikutwazibwa. Mbwenu ku muraareebe yaamara ebiro bingahi obundi ataine ebi akozire, Mugume nimumanya ngu ariyo naaza kushashura emizizi. Mwanyetegyereza? Na mwine mpaka nikwo okwo, nibashashura emizizi. Oku baaruga aha noomureeba nindeeba haija ogwo owa Katerera, ogu yaaruga nanka Mbarira aha, ogu reeba yaaruga rira Dokolo. Nawe Rita naija kugira ki? Ku araabe atakagiireyo beitu. Kandi ku arikuheereza. Mbwenu abantu aba mugume mubahagire, mubahe n'amaani, mubaiheho ebigambo by'okugira ngu beitu kandi kw'obuzire, beitu waaza, nyowe niinyenda eki, kandi demands ezaitu eza parliament tizirikuhwayo. Kwonka mwamukwata gye, naija kuguma naatunywana kandi naitwe nitwija nitubahagira. Rita oye! Mwine mpaka oye! Mbarira oye! Mwe bakyara mwe oye! Munsaasire kanyiri kange nanye nze kufa owaitu ntakahemuka. Eeh webare speed. Speed ogu tindikumanya yaaba nyentsya nawe arironda akaruuru kwonka ningira wakaronda nawe ija Ntungamo nibakakuha nawe ija Mbarira nibakakuha ahabw'okuba tihaine ahu atari. Akeekora webare. Webare munonga ninye nkwenda kwihaho meeya Kakyebezi timukumpagira kandi Kakyebezi obu ari aha mukagamba kwonka avuga nokwo ngu mwiheho Kakyebezi is my friend kandi noyeyihaho Kakyebezi ninye kandi ninyeyihaho abaana aba batuuraho kwonka munyikirize timufayo. Eeh temufayo muri baana bato let me allow MP bwanamara then you will sing one song. Tuteere engaro za Mukama. Ba Honourable Members of Parliament, abakulembeze mu biti eby'enjawulo, bannaddiini, protocol observed, bassebo ne bannyabo mwenna mu biti byammwe. Nze Ssentaayi Muhammad Muyanja nvudde Bukoto West mu Lwengo. Wa alaikum salaam Hajati ampadde ku salaamu wano. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndi musanyufu okujja okubeerawo mukolo guno ogw'ekitiibwa nga mukwano gwaffe ennyo mu palamenti Honorable Atukwasa Rita omu ku bakyala be neegomba mu 11th parliament olw'omukwano ogw'amaanyi gw'ayina ku ffe naye okusingira ddala ku mukyala. I think bukya tugenda mu parliament guno mulundi gwakubiri nga nfuna invitation okujja embala ku lw'abakyala. Omulundi ogwasooka waliwo enteekateeka ne ne wabaawo ebyagwawo sipiika n'afa ne bigira Rita ne bimusobako. Naye n'agamba era nja kukikola omwaka ogujja. Rita weebale kukiikirira bulungi bannambalala ate weebale kwagala mukyala n'okulwanirira rights z'abakyala mu palamenti. Nzize wano olw'omukwano. Okusookera ddala bannambalala mwatukola bulungi nnyo ne mutulondera ababaka mikwano gyaffe ennyo. Bannambalala si temwakikola. Sookera ddala mwatuwa Honorable Mwine Mpaka Lwamirama. Ntuula ku kakiiko mu Parliament aka Trade, Tourism and Industries. Bwe mba njogera ku Honorable Mwine mba njogera ku mukama wange kuba ye chairman wange ku kakiiko. So mwatukola bulungi ne mutuwa Honorable Mwine Mpaka ne mutuwa Honorable Atukwasa Rita. Era batukoze bulungi. Mmanyi nti ababaka bangi bagenda kujja wano bawe obukakafu. Tubasaba neera ne bwe kinaaba kikomyewo omulundi omulala mukikole neera neera nga bwe mwakikola omulundi guli. Temugyaako, temuggyaawo, mukwatire awo. Tuzze ku mukolo ogw'abakyala. Baliyo omukyala Uganda yonna mu mbeera zonna ez'ensi, eggwanga lyonna liyimiridde ku bakyala. Omukyala yakola amaka, omukyala yabudaabuda abaana, omukyala yagunjula omwana. Omukyala twebaza nnyo gavumenti yaffe eno eya NRM okukomyawo ekitiibwa ky'omukyala, era twebaza palamenti yaffe olw'okukola directive ne minisitule ya gender okukola directive eno ennungi. Buli disitulikiti at least ebeeko omukolo gw'abakyala nga tugusanyukira okusinga guli ogumu oguli ku national level. N'olwekyo tubaagala nnyo bannambalala, mwebale kutulondera ababaka bano. Abakyala mwebale kukuŋŋaana mu bungi okwemburesinga omukolo guno omulungi. Naliko wano ennaku ezo emabega nengedde regional card, naliko wano nga tusonda esente wali ez'okuddaabiriza n'okumaliriza ekizimbe wali. Twali tuzze era kuwerekera Honorable Mwine Mpaka. Era twayogera ebigambo bingi. Ssebo Honorable, tukwebaza Honorable Mwine olw'okwagala abantu nga tososodde mu langi, mu mawanga ne mu madiini. Era mmanyi nti eno Embalala, abasiraamu b'Embalala, Hajati ampadde wano salaamu olw'okwogera ku linnya lyo, mmanyi nti bakwagala nnyo era bakulinamu essuubi ddene. Ssebo Kadhi, nkulengedde awo, mwebale kubeera bantu balungi eri babaka bammwe bano era mwebale kubaagala. Sirina bigambo bingi bye ngenda kukozesa kusinga awo. Ntuusiza apology yange oluva wannange nzira Lwengo. Nyina enteekateeka y'emu e Lwengo efaanana eno, ate era tulinayo ne mukadde waffe ow'amaanyi Mukama Katonda gwe yajjuludde. N'olwekyo yadde omubiri gugenda kugenda e Lwengo, naye omwoyo gugenda kusigala nammwe wano ku mukolo paka obudde bunaggweera. So tuzze wano okuwagira Honorable Rita. Era tumanyi nti waliwo enteekateeka wano ey'okutondawo ensawo olwaleero, naye nga ensawo eyo era yakuwanirira mirimu gy'abakyala. Honorable Nauma akyogedde bulungi, ayogedde ku parish model. Kyemmanyi nti abakyala bagirinamu omugabo munene, era nkumanyi ng'eyali omusaale mu kokasi gye twalimu ng'olwanirira at least wabeewo ring fencing ey'ensawo y'abakyala mu parish model. So tuzze okwongera naawe okukuwagira ng'omuntu, newankubadde balina package ezaabwe mu puroguramu eza gavumenti ennyingi, naye naawe tuzze okukuwagira mu nteekateeka eyiyo okusobola okutondawo ensawo y'abakyala. Era nayise ne messages za mirundi ena. Okusookera ddala neetise emiliyoni y'essente mu cash okuva ewa Honorable David Aga Isaabiri akiikirira abantu b'Ejjinja. Taliiwo, ali Nairobi, naye ansabye nti yali agadde okubeera wano. olw'obulungi obwa Riita naye tasobodde Mukama Katonda omukolo guno gumusanze ali Nairobi antisse emiliyoni y'essente mu cash. Neetisse emiliyoni y'essente mu cash okuva ewa Honourable Harriet Businge Atien okuva e Hoima, mukyala akiikirira Hoima angambye naye yali agadde okubeera naawe wano naye obuvunaanyizibwa bumukwatidde e Hoima tasobodde kubeerawo. Meseji y'emiliyoni agintisse ngirina wano. Neetisse emitwalo ataano mu cash okuva ewa Honorable Siranda David Siranda Gerard Blacks akiikirira ababaka akiikirira Uganda mu Palamenti ya East Africa. Oli mukwano gwe nnyo, musajja wa DP Democratic Party, naye aŋŋambye kuriita ne bwe kiba kyetaagisa kwambala kakomo ka kyenvu oba katambala ka kyenvu akatava mu mutwe nfiirawo era ntisse 500,000 mu kashi. Neetisse emiliyoni y'essente emu ng'evidde mu bantu ba Bukoto West gye nkiikirira. Naye bwe mbadde wano amahabba ne gankwata. Omanyi amahabba bwe tutuuka ku mikolo, Abasiraamu tulina akagambo amahabba, otuuka ku mukolo amahabba ne gakukwata n'okyamuka n'owulira ng'okyamuse. So wendi wano nkyamuse era ndi mu muudu zennyini. Kaakati bwe nkyamuse mubadde musigaddemu omwo 50,000 mu cash, ne ŋŋamba nja zongererako ddala nkole round off ey'emiliyoni nnya. So abanabu Banabukoto West benkiikirira nange nzize ne miliyoni 1.5 mu cash. Omugatte wano wendi. Bakizaara nibajubirira okuzaara bamanya ngu nituza kwebiisaho reero tukurakurane tureke kubashabiiriza nk'oku turikubashabiiriza. Nikwo kushara omuringo ogw'okugira ngu begyese abantu omushaija n'omushaija abyame n'omushaija omukazi abyame n'omukazi tibarikubaasa kuzaara na Baiburi terikukiikiriza. Mbwenu eki ekiragiro ku twakikozire haine obuntu bukye obutarikukwatagana gye na constitution. Purezidenti nikyo twateereire eky'okugira ngu mwarabyemu ekitiiso nainga mukagira eitaka eri mwakora. Ni kiri constitutionally okukitwara Museveni, Purezidenti Museveni akabanza akashwijuma akabona kutaho omukono. Hati naiwe ni nk'oku orikukora endagaano tibarikumara gagikuha ngu reeba sayininga, noobanza waashomamu wayetegyereza ebi mwahandiika. Bihikire nibiza kurugamu. Mbwenu nawe nikyo akozire, areebire yaagira ati, Ngaaha, mugire oku mwatereezamu. Nikyo yaabugaine n'akakiiko akaarukozire ati, Mugyende mutereeze eki, reero mubone murigarure tubaase mbone kurikoraho. Tikugira ngu ku arigarwire yaayanga kusayininga. Abantu nikyo bakwatsire. Ngaaha, tayangire kureka naayenda ngu tukore eiteeka rirungi ririkukwata aha buri omwe weena kandi rikayamba buri omwe weena. Mbwenu nindangirira ngu abazaire mureke kurinda MP kugamba, mureke kurinda eiteeka, mureke kurinda LC5, mureke kurinda kansara, iwe omuzaire otandikire aha mwana waawe. MP atakaizire kugamba, omuzaire obe waagambiire omwana ekirikumanyisa niki. Ahu barikuga hariho ogizire ati okw'okugira ngu nimuzibira abazaire bazibire ebitingwa ngu eki reero bakore ki? Nohurira egyo attitude y'abantu baine? Bakore ki bariija batuura nibakora ki? Ebitingwa bikaba bituuraho ninga n'ekintu kisya eki bareetsire eki batutaireho? Mbwenu mureke tureke kukopa eby'abajungu tukabireeta ebitari abajungu tubakope ebirikutuyamba tureke kubakopa ebitarikutuyamba tubakope emize erikutuyamba. Egyo emize ey'ebitingwa tekabaga omu Africa tikikabaho itwe tukubikora ebyo. Twine obuhangwa bwaitu oburikututwara. Mwebare munonga. Honourable omuramwa gw'omwaka ogu kubaire kuri okunyigira abakyara omu tekinologye na munonga omu bya agriculture. Abakyara abamwe nibagira ngu bo tibakubaasa nk'okukozesa tractor, nibagira ngu gavumenti at least ebareetere ebi bakubaasa kukozesa omu agriculture kandi ebibeegyese. Nikyo omuramwa ogwo gubereireho gw'okugira ngu abakazi bareke omuze ogu ky'okugira ngu tindikubaasa. Hati turiyo nitugyenda buri kimwe kyona kiri digital, buri kyona kiri technologically done. So nituteekwa kugyenda n'omurembe ogu gurikugyenda. So nikyo gisiimu ebereireho ngu abakazi nabo baije benyigiremu kandi bamanye ahabw'okuba hati enkurakurana eky'okureebera purezidenti naagamba sayansa, sayansa egi nimwo byona ebi ebya tekinologye birikukorerwa. So batutooza ebi batutooza nituteekwa kubikuratira tubyege. Nikyo tugire ngu abakazi batandike kukimanya hati. Nabo barugeyo barugeyo barugeyo. Ku okutandika kumanya noyega nogaitaho nogaitaho noshanga waaba omukugu. Mureke ngyende. Akatwiha omu mwirima ndindindi abashaija yaabiiha omu rureta hapaganagana ya rutindo. Buzima shukaari turiyo nitunywa, omwonyo turiyo niturya, eby'okutangaaza biriyo nibikorwa, Yoweri Kaguta Museveni aheereire abaana baitu omu mashomero n'abandi bariyo nibashoma. Hangaara Yoweri Kaguta Museveni ori omuri iwe n'ow'amaani naakira ori omu nsi egi. Tumugire ngu nta ha ntuba ntumwe omushaija akarwana, ntaza emanzi ekarwana mugire ngu ekarwana. Ntaga magingo ntaakarwana, enkwanzi yaarira enshunga yaateeka ekigyegye, aga magingo nibwo yaasimba Rwatamugongo ahari Kabeerebeere Kateteera neegarura omu rutindo, omuduuyi akairukanga naagarura ogwa Masaka, yaagamba ati enyima egi naatsiga biri bibi ekibunu kikamuba omuhunda ekitsintsiino kyamuba eitafaari, aga magingo ryafura n'ekijungu nibyo ryajugwenya waawe. Ntumugire ngu Bantu ebirungi tibihika egi yaaba eri endozo ahaa I wonder for this. Nibwebisha by'amagyenda n'oburyarya biija kurwana Abanya Uganda twataana Ija omwirima gwija omu bantu ai Ego ego Erikaniano imwe bantu mwe ai Ego ego Erikaniano imwe bantu mwe Omushaija wangye akafa akagwa omu rutaro Obwe hati bambe ndiyo nyeshobi Ai ego ego Erikaniano imwe bantu mwe Tabaana bangye bakafa bakagwa omu rutaro Obwa hati mbwenu ndiyo nyeshobeire Ai ego ego Erikaniano imwe bantu mwe Eya eya obutegyeki bwomini Eya bwomini Eya eya obutegyeki bwomini Eya obutegyeki bwomini Bantu mwe kambagambire obutegyeki bwomini Omwaka gwa nshanju na mwenda obutegyeki bwomini Abantu bakabonabona Abantu bakabura obusingye obutegyeki bwomini Eya eya obutegyeki bwomini Eya obutegyeki bwomini Bantu mwe twine obusaasi Obutegyeki bwomini Bashwenkuru bakabiita Abashaija bakabaraha Kibwomini abakyara babahamba Kyekibwomini abantu bakarara aheru Kyekibwomini esafari ziri aha mutwe Uganda yabura obusingye Kibwomini Uganda yabura obutooro Museveni kuyizire Museveni kuyizire Uganda twine obusingye Nterera engoma zaane Tegyeki bwa Museveni tuzanire muvumenti Bwa Museveni abakyara mwije tuzaane Tegyeki bwa Museveni tuzanire muvumenti Reeba omukazi akaba atakiika Museveni reeba rwija omu paramenti Tireeba omukazi akaba atagamba Tireeba omurongo nimumuhurra Tireeba mugaruka orwanyagwa Museveni oyimuka nyimuka niiwe Tireeba Kakyebezi nitukukunda Twena abakyara ba Nyarubungo. Mwebare munonga Honourable Rita. Tutukayebwa Honourable Rukaari. Team Rukaari bantu mwe, we recognize your presence kandi n'ekyakozire aha mukoro aha nikikuru mumutwebarize. We are expecting him but in case mumwebaze. Mister Katwire and the team mwebare munonga mwebare munonga. Wangi? Katwire MK MK team mwebare munonga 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 munonga. Wobuyenje muza aha stage. Gambira enshonga emwe n'omuzaire w'ensi kuraba omu busaasi bwingi agira endarara nashaasha okuza Ataaha naataaga, omuzaire araara naareeba. Kukisheesha asiiba naakora enaku y'omukazi kanimba. Ekigambira Mukama nainenda muri kai. Yokweta omukazi nakimanya namanya n'okukazana. Akazanira eka ye, akazanira abaana be, akora bingi abimanya. Obundi akakunagaho, nangwa obundi omwine, kwonka n'ebyafa ndimu. Oshanga niiwe maama, kandi niiwe taata, oshanga niiwe siisi, n'ebindi byona. Mworiraana mwebare, kare mukwatiriire ensi, mwebare kazana ba maama, mwebare kazana, mwebare. Akakwenda n'omutima ukaba omuragarukira orundana omu omuragarukira okukundisa owakusaasize. Turi enshonga itwe abakazi mwije tuzaane. Akazana akazanira eka ye, akazanira abaana be, akora bingi asiima kakye, akabiire asiimirwe kihango. Akatuya n'amanzi nimwebare kazana ba mama nimwebare kazana ba mama nimwebare kazana ba mama nimwebare kazana ba mama Mbeera amagara. Ebare mbwenu murungi my sister hariho ba MP abakwenda kugyenda. Itwe twashaka, Kakyebezi yaayakiira, kansara akagabura, twena nka chain nituba tukozire omurimo gwa gavumenti. Mbarara. Niinyenda mureebe ba memba ba paramenti abari aha. Aga n'amabanja. Nyencakare nooza kweta Rita bwahika aha mukoro yaawe agira ati tinkuza kwija. Agiire owa maama Cecilia Ogwara Dokolo kushashura eibanja. Niinyenda kubagambira bantu ba Mbarara mwe, ngu obumwe waanyeta memba waawe wa paramenti waareeba atariho, onyiige mpora mpora. Kandi yaakusindikira omubaka nainga kodineeta we, oikirize ahabw'okuba Rita aine okushashura ago amabanja goona agu murikureeba. Eky'obumwe omuntu naakweta obura kwija ohurira yaayemurugunya bambe atarikumanya ngu obutaija bwawe tikugira ngu torikumwenda kwonka oine ahandi ahu ogiire. And I want to take this opportunity kubagambira bantu baitu ba Mbarara ngu kutwahikire omu paramenti twakora tiimu. Omuntu ku arikuba aine eki orikukora nk'oku mukutureeba twena twija tukwatira hamwe. Na mbwenu twija eki turikuza kukora nimuza kukireeba. Rita niinyenda kukureetera endamutsyo kuruga owa Honarebo Josephat Tumwesigye Bugangaizi East tiyabaasa kwija kwonka yampa miriyoni emwe ngiine aha. Na nyowe kanwa kagamba abantu ba Mbarara district nabo bampa miriyoni nayo ngiine aha. Niinyenda kuhendera n'okubagambira ngu okuroza kw'okuroza omuntu obumwe omwonyo naaba atakaguhikizemu, ebyokurya biguma biri ebinyiga. Mbwenu nayemerera aha omu maisho g'abantu boona okushabiraho Narebo Rita ekisanja kya kabiri. Okusabira Mwine Mpaka, we Mwine Mpaka mumuhe ekya kashatu na n'ekindi na n'ekindi. Rita mumuhe ekya kabiri nikyo naashaba na n'ekya kashatu na n'ekindi. Ntwire ninyesiimisa kampe eky'okureeberaho ndikuhendera ntwire ninyesiimisa abantu ba Buweju Honourable Olive ku ayekyenga ayemerera. Ogwo omukyara ari omu kisanja kya kashatu. Abantu bakaba bagira ngu Buweju, aba Buweju bakakimanya bo tibakuhindura mu bebembezi. Na mwishiki enuma ngu ari omu kisanja ekindi. Na ku bashaziremu Buweju ebicweka bibiri, bagarura Biraaro owabaire yarugireyo. Ahabw'okuba nibamanya ngu waaba nootandika baakwihayo, n'emihanda ei waawareeba neegira eta? Reka ndekyere aho. Nimbendeza omukoro murungi, Ruhanga abampeere omugisha. Rita, rukundo egumeho. Embarara City oye! Erita oye! Mwine Mpaka oye! Ekakyebezi oye! Rukari oye! Meeya Job oye! Kyabwishe oye! Murongo oye! Monica oye! Ra! Ra! Muzeeyi oye! Ninshaba omugisha gw'omutaano ntagiire mu bitiinisa okukwakiira. Mwahurira nibagira Margaret Honourable ku araheze kugamba, omukyara ou mwayakiira n'engaro most senior in the parliament of Uganda Honourable Cecilia Ogwal Atat kyaba nikyetagisa mbwenu noma waaba notooza ebigyere by'omuntu Ahakuruba tokora ki? Mbwenu ahari Mbarara nantakwenda ngu hagire owaabiribatamu. Mbwenu nikyo kyanyemereza ngu nyakiire n'obucureezi bwingi Honourable Cecilia Ogwal Atat. Maama Cecilia, twakushemererwa, twakukwakiira, twakukunda. Mutakaagira ngu abandi tinkubatamu ekitiinisa. Kwonka waaba ori omwe, mwahurira akabasharira nampeera obujurizi. Nyowe emyaka yangye nikitambuza erimu waaka nk'eya Honourable Mpaka. Nyowe orikwenda kuntuma nantuma. Ekyo nkabagambira nti ahabw'okuba amaani nkigaine. Mbwenu omuntu yaaba naakukira emyaka, naimwe emyeta n'omuha ekitiinisa. So with great respect, That is why I have come to introduce my mother, my mentor, a senior citizen really that aservingire eihanga eri omu miringo yoona. Honourable Atat, my first time to travel with her, somehow you know when you want good things you are attracted to good people. I got close to her and she gave me her bag to carry. I carried. The bag was heavy. She doesn't move my dear Dora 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 I carried Now she wanted to buy and change her ticket My dear she gave me money she said pick go and buy me a ticket you will grief me I, I closed my eyes I picked went bought a ticket and brought the balance Then really I kept around her. So when we came back to parliament, we went, we, we landed to greet the speaker, both of us. And this is what she said to the speaker. Right Honorable Anita Among. I'm saying it in English so that she can hear the message. She told Right Honorable Anita Among that my age comes with wisdom. I'm reporting. I have a very good sharp eye to see very strong women. And she held my hand and said, Right Honorable, I, I saw you when you are starting. I saw Honorable Betty Among, Amongi, the minister, when she was starting, and many others. And she said, I want to affirm to you, this girl that I'm holding a hand has great value for this country. Those are the most generous words that any mother, any elder, any person of wisdom that you look up to can ever say. So mama, I am very honored to have you to come and talk to your people of Mbarara City. Mumwakiire n'engaro mpango. And she has requested me to try and translate when she feels like that I should. You're most welcome. She wants music. Very, you know music speaks. She wants a woman's song. DJ, ngu yija ahabw'abakyara nayenda akashongoro ak'abakyara. Akarimu. Concert ya busha. The women of Mbarara City. Uganda oye! Ankole oye! Mbarara oye oye oye! Rita oye! Mpaka oye! Ogwal oye! Uh, people of Mbarara and all people present here, women and men, in your different capacities. I'm here as a member of this community. For those of you who don't know, I've been here all the time. I was here recently. I'm back again because I'm part of this community, whether you like it or not. I'm not asking you to accept me. Because you see, when you produce a child, it doesn't matter whether she's ugly or she's black or what. That is your child, right? So I'm part of this community, whether you like it or not, I am part of this community. And anything that is developmental, I will try my best to be part of it. And that's why I'm here. People of Mbarara have come to celebrate the achievement of women. I'm a proud woman. I'm a proud mother. I'm now a proud grandmother. And I can assure you, a woman, to me, if you were to ask me to define a woman, is, a woman is the apple of the Lord's eye. It means it's a painful part of life. Wherever you are, a woman is valuable, painful in that community, in that home, in that country. So everybody must celebrate a woman. Wherever you are, you must celebrate your mother, celebrate your daughter, celebrate women all over. Because women is the custodian of everything, including the life of children and their husbands. Women are the custodians. Can you imagine these men who beat their wives? Or I, I've been watching a drama here, a man getting drunk and helpless, and then he stands up to beat his wife. And if a woman was wicked, a woman would just either hit the man to death or put poison in the mouth. But a woman would not. A woman is the source of life and values life. And that's why we must celebrate women. Today is not my day. I'm not supposed to give a speech as such, but allow me to give you two messages. One, today we are launching um, some fund for the welfare of women or for the formation of women's circles. And I want to congratulate the people of Mbarara City for this initiative. Women have to do everything possible to help themselves, to help one another. So I congratulate you for that. That's very fundamental, and I'm going to ask my daughter here to ensure that you don't leave out the girl child. This child who produced at the age of 14, 13, 10, don't forget them. They are our responsibility. And please, mothers, don't throw away these women. Don't throw away this child who is bringing you another child. Don't throw them away. Let's embrace them and make them useful citizens. That is my prayer to all of you women, wherever you are, and fathers as well. That's the message I want to leave with you. The second message I want to leave with you is that I'm happy. And I discovered one of my sons here who is an RDC. I don't know whether he's around. There he is. If I found you had interfered with Rita's day, I would have been the first one to beat you up. It doesn't matter who you are. You must respect the rights of women. Some of you think when you harass an opposition member or when you harass a woman, then you are promoted. You may be promoted, but God will demote you and even punish you. So I'm very happy that I've got good children now. You can see the seed of my effort has given you a good RDC and has not harassed you. I was in Soroti just 2 weeks ago. I was blocked. I wasn't able to address women, although they came in a flood as you are now. And this has embarrassed the country. So you must tell me who loves the country. Is it the policeman or the military man or the zealous, stupid RDC who goes beating up women, including old women like me? You don't love Uganda if you can do that. If you can brutalize a woman, you cannot say you love your country. Never. So I'm warning all of you, whether you are in uniform or you are in civilian and you are spying on me, if I was to kill anybody, I would have killed them long time ago. I'm here to make sure that you people get the rich history and make it better. Don't let us go backwards. That is the message I'm preaching to all of you. And I want to tell my women here, particularly the NRM leaders, including you, Rita. I come here, find all of you in red band. So what am I supposed to do? And for, I mean in yellow band. What am I supposed to do? I actually felt sorry that time. When I looked at my dress, I found yellow in it. I said, and, and the master of ceremony is also so naughty, gave me a yellow microphone. This one does not go well with the spirit of women emancipation. I'm glad we have a woman, uh, the, uh, the NRM uh, chairman of women. Can you stand up, please? That's one of my seats. Come here. This is one of my daughters from Mbale. And you know what Mbale means. Mbale and uh, Hussein. You know in the history of Uganda, they know. Aha, now you understand. And you can see how she's dressed. You see in yellow? She's in national color. We must do everything possible to bring women together. If you are going to put on yellow, what about those of us who don't identify with yellow? Come in your neutral color. Be like a military person who cares about everyone. If you are going to celebrate only the NRM, where, where are the FDC going to find where to celebrate? Where will the UPC celebrate? So you women leaders, if you are in power today, ask Mrs. Ogwal. I was in power yesterday, but it's because I respected others. That's why I will continue to talk yesterday, today, tomorrow, I'll continue to talk. So if you are in power today, respect the rights of those who are in opposition. Today and tomorrow, you'll be alive. Praise the Lord. Amen. I want to give you the last message. I've talked about good seeds. Those of you who are in NRM, to allow this woman to be sitting under the tree and not producing as much as she should do, it is a shame to be. Go and sit. I've already identified Rita. I already told you about Mpaka. I don't even know where he is, not even respecting his mother. You should be standing here. Where is Mpaka? Yeah. This boy here, please take care of him. I'm not here all the time, but I know you are here with him all the time. These are my seeds. The problem with a mother, what comes out of your stomach, you can never tell. Some of them, they call me mama and they love me. But then they run to NRM. Some of them are UPC, some of them are F. So I have nothing to do. But as long as you are good, use your party for the good of the country. That's the message. Whether you are in UPC, FDC, NRM, respect your position and use that position to make the country better and to unite the country. That is my last message to you. The women of Dokolo would have loved to accompany me here, but because of the bad experience we had, they sent me with 1 million, which has already been passed on to, to Rita for this initiative. And please, when you get started, you call me. I will always come and share information with you because I started that long time ago. I'm sorry I have to leave a bit earlier because I have so many other commitments. But may God bless you. I love Mbarara. I love Ankole. Whether you like it or not, I'm part of this community. May God bless you. Mbarara oye! Mbarara oye! Mwebare kandi mwena mwabihurira. Ijo Purezidenti Rwakina akagira ngu twege orufutifuti. Unfortunately, uh, I was restrained to do that because of the experience we had in Soroti uh, two weeks ago, where we were blocked by the police uh, and the, under the order of the, uh, of the RDC. But uh, also, uh, I, I discovered that not all uh, police officers are bad. Uh, the police commander or the DPC of, of uh, Soroti City was very disciplined and very restrained. He was able to manage the event very, very well. Possibly many people would have been injured because the crowd was big, even much bigger than I'm seeing here. Uh, so the message I have is that uh, we need to sensitize the RDCs and the RCCs. We need to sensitize the police officers so that they understand their responsibilities. Some of them are overzealous politically, not knowing that their role uh, is to protect both those in government and those in the opposition. Not only protect those in, the, in government, but to protect both sides. But that is where they are. To tell them that what they are doing is bad and to punish them for those who go overboard. So that's the only message I can give. We are all Ugandans. We are all working for the good of Ugandans. So what we need to do is uh, to make sure that we promote unity. Unless you can, uh, you can embrace a member of NRM, as I'm now embraced today. I've come to attend an NRM function, but I'm very happy here, and people are happy to, uh, to, to receive me. Likewise, NRM should also come to the opposition uh, areas and also celebrate with them. That's the only way we can know that women have the same challenges and we must help each other if we are to come out of it. So that is what we need to uh, preach in our country. So what are you going to do as That we have been discussing it. Uh, you remember even yesterday, Parliament was prematurely adjourned because the, the atmosphere became a bit um, hot. So we have decided that uh, Tuesday we'll have a detailed discussion over that issue and probably we'll come up with a resolution which must be implemented by the government to make sure that the environment improves. Yeah. National Women's Day. We would like to also call upon all other leaders in the districts to allow all women or all leaders to host their Women's Day without interruption, but just to support them. Women's Day is for all women in Uganda, and it's very important because it's part of our national constitution and also our attendant laws for the affirmative action and to bring forth the achievements of women. So that's what I can say for today. Process, it's a process. Since history, since history, we've been having culture, part of our cultural practices, but also the male domination that in the past left women behind and fronted the male children. So it does not, it cannot happen in one day. We need to do the laws, but also do a lot of sensitization like we are doing today, so that the laws and the policies and the, and, uh, and the programs, we speak about them to sensitize our communities to accept that women need to be to the forefront to participate in the development and the social transformation of the community. So it's not a one day thing. Domestic violence exists. The laws and the prison is just a one off. The best medicine, the best prescription for domestic violence is campaigns like this one. It is sensitization. It's the role of the religious leaders and churches. That's what is going to soften the hearts of people in the homestead. Because if somebody goes to prison, then in whose home are you going to stay? So the prison should never be the first resort, it should be the last resort. We should be able to negotiate go to the elders, use religion and use platforms like Women's Day to talk about harmony in the home. I have just said that all women or leaders should be supported to have meetings that talk about women and social transformation. I've just said that. And that all district leaders should be able to support this. Every district has a DPC, has an RDC, has a cow, and has a diesel. Their work is to make sure there is peace and harmony. Yes. Nyoto Mutende, the national chairperson of the NRM Women's League and a member of the Central Executive Committee of the NRM. Yebare mwami Speed, ba memba ba paramenti abari aha, abebembezi ba Mbarara City abari aha mwena n'abantu mwena. Niinyenda kutwara omugisha ogu gw'okubasiima ahabw'okutongoza ekiro ky'abakazi. Abakyara mwena abari aha mwebare ei murikuhitsyaho engaro, naitwe turiho ahabw'okuba muriho. Niinyenda kubasiima aha ahabw'okwemanya ngu Purezidenti akabacwa eky'omugasho naimwe mwagira amaani. Niinyenda kutwara omugisha ogu kusiima Honourable Rita ahabw'okuba niiwe onyetsire. Aha onyetsire nka munywani waawe, tinyizire nka mwebembezi, kwonka onyetsire aha mukoro nka munywani waawe, kandi niinyenda kukusiima n'ahabw'omurimo ogu ogu oriyo nootongoza ogw'abakazi. Yebare munonga, ti murimo gwawe kureka n'omurimo gw'eihanga. Honourable Mpaka, niinyenda kukusiima ahabwa City n'Omwami Kakyebezi. Etaara nekyaka? Eh? Nga Kakyebezi etaara egyo noshusha oyenda kuraara kandi takikura. Eh? Ah, so nimbebaza ahabw'okuba itwe twena nituruga aha na disiturikiti ezi turimu zikazaarwa Mbarara, so Mbarara n'obuteeraniro bwaitu twena. Nimbasiima abanyambarara ahabw'okugikwatirira mukagiiha mukagiiha omu municipality mukaba mukagihitsya aha city. Mwebare munonga abeebembezi abakozire omurimo ogwo ahabw'obuheereza kandi naitwe turi naimwe tukwataniise nitusiima kandi nituza kugumizamu nituhagira ahabw'okuba egi ni city yaitu twena. Niyo yaatuzaire kandi nitugirimu munonga. Naitwe nitwenda kugaruka omu kutongoreza kimwe. Omwami Kakyebezi ogire oturondere amataka tutaahe. Emyaka ehikire ey'okugaruka omuka. Kwonka otatuguza otuheereze reero itwe tudivolopingye. Itwe tudivolopingye. So nimbasiima mwena abanyambarira. Beitu niinyenda kubuuza aha ba members aba team chairman abariho aha omuri Mbarara murahi? Mwebare munonga abanyambarara. General MK nabaramutsa, nabakunda kandi niinyenda kubahamiza ngu ariyo nanda kwija aha omu butongore. Nanda kwija kubeeramukiza omu butongore omu biro bitari bya hare. So Honourable Rita nooza kunyikiriza ahabw'obwire nanye nanyine ogundi omukoro kwonka ahabw'enshonga y'okutunguura abakyara nanye nakwija nda miriyoni ibiri. Webare munonga. Ezi nazihayo ahabwa team chairman MK movement. Yes. Mumwongyere engaro bantu mwe. Mwebare munonga mukama abarinde yebare Rita okunyeta yebare niiwe speaker. Bantu mwe muterre omu ngaro z'amaani. Parliament of Uganda oye! Nzagamba biki mbahereza esente. Ah, nyowe ndi Gashema South, twanyeta Elijah Gideon Mushemeza, ndi professor wa political science kandi member wa parliament. Mbwenu yenda kubasiima ahabw'okutoorana gye. Ogwo omukyara Rita nkamushomesa Makerere Political Science. Mbwenu nkashomesa kubi? Mbwenu hati waaba oine omukyara nk'ogu ari omu kishanja ky'okubanza enogo emwe teroza mwonyo. Mbwenu omukyara ogu tushutama nawe akakiiko. Of today. We the women, whether a member of parliament, you have a position or you don't have a position, I want to assure you that we do go through the same challenges that you people are facing. We women, we go through our menstrual cycles. We do so, we, we do see monthly periods. There's no woman who fails to see monthly menstruation. I'm part of that. I want to assure us women that we need to be celebrate every day, not one day. Because of the nature of our work, a woman is supposed to be celebrated every day, not one day. As women, we are created beautiful. There is no woman who is ugly in the eyes of God. I want to assure you, Mbarara, you erred a bit. How? When I met Honorable Mpaka Mwine, I thought I was going to be a wife of Mbarara City. But unfortunately, either I was very slow or he was very slow. So we were there uh, meandering with Honorable Mpaka what could have happened. But it is not too late. Mbarara City, I want to thank you for supporting this government. And I want to thank NRM government for giving women, for empowering women, that indeed, those days, if you are to take the ancient days, we women, when we used to cook in the kitchen, we only cook chicken without eating gizzards. But today, even in that kitchen, once we prepare a meal, if it is chicken, we are the first one to eat the gizzards. All because of the NRM government. We must appreciate and give credit where it is due. God says, give Caesar what belongs to Caesar and give God what belongs to God. I want to thank my city girl, Mpaka Mwine and Rita, my sweethearts. You may wonder, why am I calling Rita sweetheart? In Uganda, homosexuality is not allowed. But the husband can confirm to me that she's a great woman. And the people of Mbarara City too as well. That Rita here, people of Mbarara, I want to assure you that don't leave this woman. Because this is her first time. You know why till today, if you go to region by region, you find developments a bit slow. It's because we keep changing leaders. A leader comes with a good agenda for its people. Before she is, she or he accomplishes all his plans, he's taken off. Another one comes in, another one comes in. So it is my request that we maintain Honorable Rita in Parliament together with my brother Honorable Mpaka Mwini. For us in Arua, we talk business like the Mbarara City. We talk less, but we act. This is Arua City for you. Now, when I was coming here, I came knowing that I'm coming to support my women of Mbarara City. And besides that, we have many West Nilers living here in Mbarara City. Though I may not know the Runyankole kind of language, but I believe Honorable Mpaka will teach me one day to learn it. people of Mbarara City, you are our bosses. We owe you a lot. The youth, the women. We are not your bosses, but you are our bosses. Without your votes, we are nobody. But when you take your two feet to go and vote for His Excellency, to go and vote for Rita, to go and vote for Mpaka, that means Mpaka knows that those who voted for him or for her as Rita, whether he has a torn trouser, whether he's not eating at home, Mpaka knows these are his bosses. And together with Rita. So our bosses, thank you for electing us in parliament. Wow. Lastly, as I was coming, I received a check from two members of parliament. That is Honorable Solo and Lutaya. They told me to deliver it here to the women of Mbarara. We are together. My first time of coming Mbarara here, Honorable Mpaka was the one who brought me. Reason being, listen, don't, don't. That time I think he was the, that time he was the youth member of parliament. When I came to Mbarara, we came to support, I think the Mbarara MC, football club that time. And today I've returned back because of the two. So Rita, this is a check of 2 million from Honorable Solo and Rutaya. I will also give, on my behalf, I want to give Honorable Rita 1 million on behalf of people of Arua City. I want to give my sweetheart Honorable Mpaka 1 million on behalf of people of Arua City. So all together, today, I've managed to secure from Mbarara City 4 million. Wow, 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 wow. Thank you very much. City girl. Ha, rero speak ngogamba, speed ngogamba. Kandi ebyo orayongyereho. Ahi ngambira omugyenyi mukuru ariyo naija, ariyo natahamu. Mumutere omungaro z'amaani! Mbwenu mpaka ku oyeyamba oshwere kare. Ogwo ka nakugyenda ni. But she's a, she's a, a wonderful girl. A wonderful honorable MP. Nge Deputy RDC, RCC Kanusu Robert webale kuweereza bannakitara kansuubire nti oli kalenzi ka mpisa nnungi era abantu beeno bakukoze obulungi kankwongere sente naye za mukolo buli ayagala okukwata ku muzindaalo tomugaana kasita asasula mic time kwata sente Yes. Raba sente speed. Nez'omukolo ninga neza speed. Ah, ebyo sente mbindekere. Rita ari omu paramenti nanye ndi aha. Buri muntu naronda eka y'okukora ki? Rita bareza okwe ezaaha ziiha amaisho. Okay, speedy. Niinyenda kutwara omugisha ogu. Hariho omushaija akatutegyeka gye munonga, yaatutwaza gye munonga. Kwonka tinkumanya ahabwaki ashutamire kuriya. Agira Rashid rugayo mazima. Rugayo, yemerera orugeyo. Ija. Aa ija! Ija tukuhe omwanya kunuya. Tambura engaro pa pa ija! Yes. Waashutama kuriya ngaha, then ija oshutame kuriya enyima ya ba Okay, MP. Maureen, Yes. please, Maureen, Yes, tambire come kuriya. forward. Enyima reeba You have a gift here rwa from this Professor lady. Elkadi. Chairman NRM Kakoba niwe muntu wagwire oburuuru akagumanyiriire. Omukyara yasiima omukyara mutahi we ngu eki yareeba Ruhanga nakasingye mumuteerere omu ngaro. Has given you a gift. Yes, she has given She has you a given you gift. gift for a wonderful speech. According to your speech, madam, I'm called Kate Jennifer Twijukye from Nyamabale, the village which you don't Ebyo know, takuza kubimanya. Biharwe, sub-county or division. I've thanked you with this. Very good. So wherever you go, remember in Biharwe, Mbarara, that there is a woman who has given you this, called Very good. Kate. Yes. Hati nyabo, enoza kumwiha akasimu ngora mubasi. Exchange for omukazi alina obwenge yaziga hati eza MP. Mugume mushare obwe. Members of Parliament abari aha, City Mayor, rdc, abeebembezi b'ediini abari aha n'abantu ba Mbarara mwena, Mukama naabakunda. Mwije amaani ga Mutima Orikwera. Nibanyeta Omukyara Bata Kamateneti, nimba wa Paramenti omukyara ahabwa Ntungamo District. Nomanya bakatwiha kunu. Mbwenu briefly nindeeba n'obwire bwagyenda. Ninsiima Honourable Rita okutebeekanisa omukoro ogu. Noomanya emyaka emingi ehweireho, abakyara nibeeta okujaguza tujaguza tuzina tweshongora tutaaha. Kwonka kugira ngu okore purojekiti egi y'okugira ngu abantu abaraije aha mukoro tugire eki twarundaana tugisigire abakazi ba Mbarara City ebe butandikiro Ninga okwongyerera aha ntunguuka ei nrm ei Purezidenti Museveni yaatureeteire. Webare munonga Rita, nitumanya ngu abakweshongora n'abakusooma n'abakushemererwa n'abakuba baine eki baine omunda. Webare kugira omutima murungi kugira ngu otakaaba omwebembezi w'engumba okabura eki watsigira abanyambarira. Webare nituzakuhagira, we shall keep supporting you. Ekyakabiri, N'eky'okuhabura abakazi bagyenzi bangye. Haihi nitweshongora tuza omu mikoro nk'egi, naninshaba abeebembezi abo nti kaingi nitwija omu mikoro nk'egi nangwa na gavumenti ebi etukoreire ni bingi. Tutuura nitusevinga akasente nk'ebi ebi akwaitse naaza kukoraho na Rita, oihe orw'okubanza okw'okubanza noosevinga esente, Nainga noozibiika, okihika okwa 12, muze omu bigombe byanyu by'obubokisi muzibagana, mugyenda mukore amashokye riiri imwe ab'omu tawuni, mugure emyenda mirungi muze aha Krisimaasi muza kushaba, oshange omwana waawe w'omwishiki omuka yaabura na paadi y'okuza aha ishomero, omwana waawe yaabura kukora ebigyezo, kwonka okiija omu bantu oija nooreebeka gye, ojwaire omwenda murungi, Eishokye ryawe oriteire gye, nangwa n'ekyaro okisiigire, omwana waza aha ishomero, abura n'entanda ahi yaakoma, asiiba naagwejegyera omutwe naaguteera ahansi, eby'okushoma birema, okoma aha kubonera aha kwesiiga kurungi, eihanga rikoma aho. Omuzaire kukugambira okukira na munonga omukazi, omusiri gwawe nainga entabire yaawe n'omwana waawe ou ozaire. Twena amaka nigo tukuriiremu. Nyowe naitwe pioneers ba UPE egyo ei murikureeba naitwe twagibandize. Nimbaragambira nyowe amazima agariho nkamara ekyamushanju ntakajwaraga nkaito. Kwonka oshanga maawe naaza omu bugombe nk'obu, obwire obwe zikaba ziri za kwezi ikaza aha kyaro na gavumenti etakabaheeriize sente nk'eki erikuzibaha hati. Kwonka bayekiijura twashoma. Gavumenti etureeteire entandikwa twagiteera ahansi. Yaareeta boona bagagaware yaagwa hariya. Yaareeta NAADS yaagwa hariya. Emyoga ziizire nimuziihayo timukwenda kushashura. Eza Parish Development Model zikwize niziija, owaariire entandikwa akarya NAADS akarya OWC niwe arikwenda kurya n'eza PDM nazo esige etaine eki esigire omu nsi omu. Abantu bambarira muri abantu bashomire, muri abantu bahikaine n'etawuni, Niimwe album yitu ya Western Uganda Rwita yabakwatiire etaara na mwine empaka na Honarebo Rukaara abebembezi abu mwine omu sitomu mutukwatire etaara mumurikire ensi yoona ebaase kumanya ngu Western Region nebaasa kuba eyentunguuka. Ekikushembayo nekintu kya homosexuality. Abantu boona abatutiire aha ninga memba ba parliament iteeka twaza kurihinguza obu arakwate nakora ebisiyaga ninga nakora ebitingwa bamukome kwonka entanda yokubanza ekintu kyokubanza ekiragiro kiine kutandikira omuka yaawe nkomuzaire. Abakazi mumanye abaana banyu, abashaija mumanye abaana banyu nobu twakutaho iteeka omwana wawe baaba bamwasire ekibunu amara gari aheeru N'obu baakutwara okimukozire bakamukoma, ago amara tigaragaruka omunda. Prevention is better than cure. Naabeshengyereza abakazi ahi muri, musitame mureebe abaana baanyu. Abashaija ab'ediini mugambe n'abaana baitu. Abantu ab'omu mashomero mugambe n'abaana baitu. Eihanga ryaitu ritakahwerekyerera. Naitwe abeebembezi nitwija kukora ogwaitu, kwonka mwamutuheereize amaani. Eky'aha muheru, nibagira ngu omukazi ebi arya azaire n'ebi yaakozire aine enda. Honarebo Rita, Honarebo Mpaka na munyaanyazi-itwe Honarebo Rukaari, nimpamya ngu ebi bakwaitse nibabyara egi shaaha nibyo baraashaarure. Twena twasimburuka twija ensi yoona twija aha, twija kubatwerera omuzigu batwerera aha mbibo. Nimbashaba ngu eshaaha y'akaruuru ku eraahike, mubongyere bongyere kunywana. Ebigombe ebi tukutandika eri izooba, tokaamanya nyentsya kikarugamu banka. Emirimo ei eraabe neeha n'ey'okuba neegiha abaana baanyu. Ebizimbe baraayombeke ahi baraabyombeke naimwe muraabe nimubikoresa, eihanga ryaitu rigyende omu maisho. Mwebare, mwebare munonga. Eki naija na miriyoni emwe Honarebo Rita, niyo contribution yangye nk'omukyara wa Ntungamo kandi nitubakunda abantu ba Mbarara. Very good. Mumuterere omu ngaro. Honorable Marie. Yes! Woo! Professor Mushemeza! Hey! Bazzukulu ba Museveni muliwa? Abazzukulu muliwa? DJ Tumisa Sound. Honorable Wainoto. Honorable Katech. Wagira ngu oraza ekikinu. Ninga MC Wetera. Alinya narukushaba. Living stone. DJ. Yes. Aho tunakoraho emitwaro 20. Wareeba ibare ryagyendera busha. Honorable Oliver Koyechenga. Kaza owa Nyamugarura. Naanye ku mpuriire ngu oine omukoro, nangwa nybaire nyine ebinteganiise bingi, ngizire nti niinyija kwirukanga mpikeho mbe naiwe ahabw'okuba naanye ku nkuba ninkwenda oba oriho ahabwangye. Mbwenu webare munonga. Nyowe ninza kugamba ebigambo bigufu reero tingambisibwa, reero naamara mpeereze kaashi yangye ngyende. Niinyenda kubashaba ekintu kimwe abari aha, bakuru b'ediini, abantu mwena, bamaama, baataata, buri muntu weena ahu ayemereire, tutaahiriirwe. Tutaahiriirwe b'eishe-emwe. Mutagira ngu tutaahiriirwe orutaro nk'empundu za, za Sudan. Tutaahiriirwe ebitingwa. Kandi ebitingwa biri omu maju gaanyu. Abaana baanyu nibo barikubikora. Itwe nitwija kuza omu paramenti. Museveni purezidenti waitu asayininga eiteeka kwonka imwe mwaba mutaimukire mukaba niimwe mwarwanisa orutaro oru, ekiragiro tikikwija kurwanisa orutaro. Mwanyetegyereza? Abakumanya kushaba muze aha maju mushabire ensi egi. Nangwa mutashabira Uganda yoona yonka, mushabire ensi yoona. Nikinshasha munonga ku okutandika kugamba aha bigambo ebyo reero abantu abamwe baareeba ahansi. Ahabw'enki? Eky'okumanyisa eki turikugambaho nimuba nimukimanya. Oru n'orutaro oru twine kurwana twena. Twena, twena ahu turikukoma. Noohurira omuntu, omwana wangye tinkumutwara nanka eki, eishomero n'ery'ebisiyaga. Omwana wangye tinkumutwara oku, oku hariyo ebisiyaga. Abakubikora shi nibaaha ebisiyaga? Nibaaha abakubireetayo? Niimwe na n'abaana baanyu. Omworo gaaza kutunaga hare. Naabeshengyereza mwimuke mukwate embundu. Embundu tiziri nk'eza Sudan, kwonka mwimukye muteeke amaju, abarikubaasa kushaba mushabe, abarikubaasa kugamba mugambe, tubaase kurwanisa orutaro orutahiriire omu Uganda egi. Kandi obwo nyowe Oliver naaheza, Rita naakureetera emitwaro igana. Emitwaro igana yoona bu. Bu. Mukama abahereze omugisha. Yebare bakuteera omu ngaro maama. Yes emitwaro igana hati ezo nesente nyingi muziteere omu ngaro abakati nka waza kushesha wazibugana notaha mbakuterera esimu oti omuka omukazi yarwara. We have guests. Every woman here is a guest today. My name is Okello Geoffrey Charles, the Member of Parliament repre representing people of Nwoya East. When I say Nwoya East, when I say Nwoya, many Ugandans do not know, and Ugandans are funny. Nwoya is where 80% of the oil we are expecting in Uganda is seated. Engaro bantu mutire engaro omuntu wa oil. Abanyankore mugumire. Nwoya is also where the big five, the most, the biggest animals of this country live. Nwoya is also where Murchison Falls National Park and the Murchison Falls itself, the most beautiful falls in the world, is. Engaro bantu mwe. Mwana aza kuja I bring greetings from there. Turn to any woman next to you and say, I thank you very, very much. Very good. Next time you come, you come even to my place. Eh, kare abakwakira esente nyonyi n'ebisizi byazo. Kimu omushaija we. Abakazi boona ahi bari nibetaaga sapooti y'abashaija n'abashaija ahi bari nibetaaga sapooti y'abakazi. N'ahabw'ekyo niinyenda kubasiima mwembi, iwe Rita n'omushaija waawe. Eky'omutaano eki nkwenda kubagambira abanyambarira, Rita Efu Mwebare mwebare gye. So as I talk, our chief guest has arrived. Kandi kakuheza kuhika aha nituba twaza on the program, in the real program. We need to thank God owamureta kurungi. Twaza kureeba ba members of parliament, ba mayors bakumwakiira. Councillors baitu kuruga North Division, South Division and other center, we thank you very much kuba naitwe aha munonga eizooba eri. Yeah, security officers, prisons, police, UPDF. Ah. Mwemerere aka akagaro aka. Abakazi eki nabagambira n'okwemerera tukateera emikono tukateera omu ngaro eh? Abakyara akaruru! Yes, twakiire. Yes, omugyenyi mukuru Right Honorable Tayebwa yatahamu. Nahabwekyo twine okuteera akaruru tumwakiira. Yes, omuntu w'ekitiinisa, omuntu twehuriza kandi munywani waitu. Kare, basi, orotazayo esimu egi. Abantu mwena twemerere. Twena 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 twena. Mothers, daughters, all women everywhere stand up and embrace your rose today. Mothers, daughters, all women everywhere stand up and embrace your rose today. We are the proud mothers of the nation, the backbone without which it can never stand. We wake up, wake up, we wake up at the crack of dawn and feed our nation with our brains, with love and joy. We care for our baby Uganda. The President of Uganda. And we thank you for the leadership that is, see, that is seen physically in this nation, Uganda. And for today, as we count 28 days in April, to see that Mbarara City is shining because of this great government and because of you and your protection, we thank you, we thank you, we thank you. And we thank you to have created women. And we thank you because you have done it for us in Mbarara City. And we thank you for the safe arrival for everyone since morning. And lastly, we thank you for the safe arrival of our guest of honor, Speaker of Parliament of Uganda. We thank you for that. We cannot take it for granted. And we thank you for the proper organization. Begin with our honorables MPs in Mbarara City, Woman MP, Honorable Rita, our beloved son, Honorable Mwine Mpaka, our beloved friend, Honorable Rukari. We thank you for that great leadership under NRM. And we thank you for today to have been prepared in such a way and you have been with us since morning. We thank you all the groups that have shown, the, that have shown their talents today, singing, jumping, and dancing. And we thank you for the number of MPs that have given this day honor through our honorables and beloved MPs of Mbarara City. And we thank you for the many contributions and the hands and the speeches that we have had since morning. And we commit our guest of honor, we commit everybody, and we commit even the program that is set for us this afternoon. Guard and guide us as our Father, the Lord of Lords and the King of Kings. We thank you and praise you. Through Jesus Christ our Lord we pray. Amen. Be to the Almighty Allah, the most gracious, the most merciful, creator of heaven and earth, the impartial to all creatures, master of the day of judgment. Almighty Allah, today we stand here to celebrate, ponder and deliberate on health, wealth, safety, and security of the woman. Guided by the theme, Women Connect for Economic Strengthening Through Digital Transformation. May you please enable us to realize the purpose of our being here. Almighty Allah, your purified scripture, the Holy Quran, teaches that before you, most honorable is the most righteousness. Women and men are created from the same entity, and that for that reason they are of equal standing. God, your glorified book, the most unique among scriptures, teaches us equality, and the one that grants women the right to education, the right to property, the right to inheritance, freedom of marriage and divorce, among others. Almighty Allah, today we converge here to reflect on the purpose and contribution of the woman in our country. We pray that this becomes a success. We pray that you take away all problems, both social and economic, that continue to, to afflict the woman in our society. Almighty Allah, we plead that you guide the woman where and whenever she has gone wrong and strayed, and to ensure that she contributes to the family while she submits to her husband, who is her natural protector. We pray for the families that continue to struggle due to the effects of woman emancipation and empowerment as a result of misinformation and misinterpretation of the rights they have. Almighty Allah, we pray. We pray for all those women and men in the entire nation who respect their families and societies. We pray for all women who respect their womanhood in speech and dress, in character and conduct. Lord, may you exalt and pardon all those spiritual men and women who do good for the sake of your pleasure and rewards. We pray for all those individuals, groups, and institutions that continue to advance the rights of women. We pray for the initiators and organizers of this significant function led by Woman MP Mbarara City, Honorable Rita Atukwasa Wahika Airaka Lyabantu. We pray for our dear guest of honor, our own, our own, our own Deputy Speaker, for ably leading the Parliament of Uganda. May the Almighty Allah grant you, may the Almighty Allah grant you more courage and wisdom, more courage and wisdom to work even better. Lord, we pray to our honorable area MPs, Mwine Mpaka, Rukari and others. We pray for His Lordship, the city mayor, division mayors, and the entire Mbarara city leadership. May you, the Almighty Allah, grant them the wisdom and passion to work for equality and unity and also development of our country. Lord, protect and guide all those people who came to attend today's function. May your glory be proclaimed now and ever. Amen. Let's get a blessing from above. May the blessing of God the Father, the blessing of God Son Jesus Christ, and the blessing of God the Holy Spirit remain with you as we celebrate Women's Day. May you, God, protect Uganda, the government, the parliament, and everyone. Let that blessing be with us today, with our, with our honorables and our guests. May that peace never go away from us, now and forevermore. Amen. Hallelujah. Kale nimbaasa kushutama. that a person can use for a particular work. An innovation is something, okay, doing something different from others. How are you innovated as a lady? How can you innovate yourself using technology? We can use technology in different ways, using means of technology, for example, internet, phones, computers, find, find market for, for, his, for her goods, excuse me, for her goods, using e-business. We also have e-learning. You as a lady, you can know your rights using e-learning. You as a lady, you can use e-learning just to know how to carry out a business. We can also bank our money without moving to any bank, just sitting right where you are. You will use online banking. That is technology. The whole world is standing on the whole world is standing on the foundation of technology. Everything is technology, but some people don't realize it. We can use technology to make a difference. And many people, oh, many women may say it's wrong. We have proof. And we have some women who are successful, as our woman MP, our OG from St. Peter's, Rita Bwaika. Our, honorable, our Right Honorable Speaker, Anita Among. Our First Lady, our First Lady Janet Kataha Museveni. And those ladies sitting there, they are successful and they are ladies. So who am I not to stand in front of you? And I say that I'm a lady and I'm proud to be a lady. And that is because of Muse President Museveni. He has made me something. He has made me, he has carried me from dust to something. And that is him. Before he went to power, we were nothing, but we are something. We ladies. Um, I thank our head teacher and everybody here. You attending here means something. And I also thank our woman MP. And um, I, will, I will use this opportunity just to stand in front of you and tell you, one day I will go in your steps. I'll become a woman MP. Because I will say, when you ask me a reason, I'm proud to be a woman. Then, lastly, I thank our head teacher again and everybody here. I remain as Agasha Elizabeth, senior two, and, and also, um, as we St. Peter's students, we struggle to complete our motto, learn to be. Thank you. Omwana muterera omungaro. Mothers, daughters, all women everywhere, stand up and embrace your roles today. Nyenda tukwatanisize hamwe tusiime Owekitiinisa Purezidenti Yoweri Museveni who had a vision kureeba ngu okubaho kw'ensi egi, okukurakurana kwayo kurayemerera aha maani g'abakazi. Abakazi aba nitwenda kubasiima mutubereireho omu bwebembezi bwaitu, nitubashanga omu maramizo muri abategyeki abanted. Any time nihabaasa kubaho empinduka ijo orikugira ngu abakyara baatemba abashaija aha mabega n'ahabw'ekyo bagaruke babandame. Nimanyisa ki? Speaker is an indication of your commitment and support towards the women's cause in Mbarara City and Uganda as whole. Allow me to congratulate each and every one of guests today and above all, thank God for keeping us alive. We, the women of Mbarara City, we are happy together celebrate this important day in the life of a woman. Right Honorable Speaker, women councils were created, among others, to mobilize women participate in development programs. However, However, women councils elections have not taken place and we wait anxiously to when it will take place. Check. Right Honorable Speaker, as women of Mbarara City, we cannot forget to thank government of NRM for deliberate affirmative action in different areas aimed at women's empowerment. The women of Mbarara City, we do appreciate all government programs put place aiming at women's empowerment. A program like Parish Development Model that has reserved 30% for women. We thank the government. And allow me to report that in Mbarara City, the first beneficiaries selected UPDM as parish development model majority are women. And the Emyooga program, more than 60% of members in the circles are women, and there are two circles that are exclusively for women. We thank the government so much. The Uganda Women's Entrepreneurship Program, UWEP, has benefited over 500 women, that is 39 groups in our city. Women in the city, which has improved their economic situation. And more women are to benefit in the near future. Right Honorable Speaker, said program has helped women beneficiaries to live a dignified life. The monthly payments they receive has not left them as they were. But the challenge is the current age cut of 85 years is high, has left out many women and men. We request government to lower the age to access SAGE to be put at 65 years. Right Honorable Speaker, as women leaders of Mbarara City, we appreciate you and the Parliament that stand, the stand you took on, homosexual, on homosexuality. We thank you so much. All members of Parliament who are here, we salute you. Thank you so much. We are behind you until the war is won. In all this, we are more than conquerors. As I conclude, Right Honorable Speaker, we women of Mbarara City, we do appreciate the able leadership of NRM and His Excellency, the President of Uganda, General Yoweri Museveni and his team. Come 2026, we shall do the needful, we as women. Also allow me to thank Mbarara City leadership. Omurod, your worship, the mayor, we thank you so much for everything. Members and our members of parliament, special thanks go to our woman MP for her tireless efforts to have this function a success. We thank you, our member of parliament, and we are proud of you, dear. Thank you so much. I cannot forget to thank our partners, the NGOs, the private sector, the business community, and you all women of Mbarara City and women leaders, the financial, spiritual, and even physical involvement to make this function a reality. May our God Lord reward you all. Lastly, I thank you, Right Honorable Speaker, for gracing this important Women's Day, and I wish you a good quiet in Mbarara City. Before ending my speech, I want to thank Munkirize mpendahendemu ahabw'okuba naaningamba orugo rugumire ahabw'abagyenyi abaatutaayayira. Kwonka naaba ninsiima abakazi ba Mbarara City, abeebembezi mwena, ba kansarazi, meeya na city yaawe yoona ogyebembeire, sipiika n'eishengyero ryawe ahabw'omurimo muhango na ba members baitu ba paramenti n'okukira munonga ba members baitu ba paramenti, banyaanya ba our woman MP. Kwonka nasiima munonga MP waitu ow'omukazi ahabw'okureeba ngu akozire n'amaani omukoro ogu gwabaasa kubaho. Nabasiima mwena abebembezi n'abatuuze ba Mbarara Business Community n'abantu mwena abaija kushagatara omukoro ogu ahabw'okuba mwaguhaisa ekitiinisa. Nanyenda kusiima abantu abatuyambire ahabw'okuba Abanyankore nibagira ngu etasiima ebura ekyagiha. Mbwenu naninyenda kusiima abantu abo abatukoreire ebintu bikuru munonga. Nanyenda kusiima Avis Uganda ahabw'omurimo muhango ogu etukoreire. Stanbic ahabw'omurimo muhango ogu etukoreire. Lakeside Dairies ab'amate abatuha amate goona agu abaana baitu bambanywa. Kakiika Sacco ahabw'esente ezi otuhaire. Fresco Supermarket tumusiima munonga maama ahabw'eki atukoreire. Birya Agencies, Mbarara City eyebembeirwe omuroodi omurimo muhango ogu okozire sebo abakazi baakusiima. South Division eyebembeirwe Meeya Omwami Kyagwisho ahabw'omurimo muhango ogu okozire. South Division eyebembeirwe Meeya kandi Chairman wa nrm North Omwami Jomo Mugabe. North eyebembeirwe eyebembeirwe abantu ni baingi Dokita Rukaari MP ahabwa esente ezi mwahurira ezi yaatuha na ba Chairperson b'abakazi ahabw'omurimo muhango ogu muhaire. Nanyenda kwanjura ba chairperson bangye mwemerere ahi muri abaija kunkwasa especially ba neighbor Rwampara nabashemererwa ogwo ni Kitiina Gloria niwe chairperson wa women council Rwampara ogwo ni Kyahinda niwe secretary wa women council ogwo ni Mwesigwa webare ahabo ogwo ni chairperson wa Bushenyi Idaya Mwesigye Nakanwagi mwebare munonga okwija kunkwasa omugyenyi omukuru Webare kwija Ruhanga akutuhere omugisha thank you so much. Eeh hati nanyija kubura ahi narara aha women's day webare munonga okunyuzi nanyenda kwanjura noreeba ku bantamu ka speed bambugutanisa kwonka nako kakari akakoryo kakaza kweba na nyenda kwanjura omushaija wangye ahabw'okuba emirimo egi ningikora nawe kandi nyanjure naabo abu nyine aha reero tuheze Niinyenda kwanjura omushaija wangye, Engineer Godwin Mutabarura, ogwo niwe nkusheyaringa nawe eiziina erya Mutabarura. Webare munonga ahabw'okunkwasa n'ahabw'okunkiriza nkaheereza abakazi. Niinyenda kwanjura Mbabazi Felesita, ogu niwe Treasurer wa Women Council. Niinyenda kwanjura Natukunda Concepta, ogwo niwe Vice wa Women Council. Niinyenda kwanjura Ashura. Ssemwogerere, ogwo niwe Publicity wa Women Council. Nenda kwanjura Hajati Ssenaburya, ogwo ni member w'orukiiko rwa Women Council. Nenda kwanjura Mary Kakongi, ogwo ni member w'orukiiko rwa Council. Nenda kubasiima ba mukazi ahabw'okutebeekanisa omukoro ogu. Tukwataniise n'abeebembezi, ba councillors na boona abarabiibireho abeebembezi. Mukama waitu Abashashure n'abatuhaire ahi mwihire. Mwebare munonga. Webare chairperson muterere omungaro zamaani yebare very good very good nibenda ka pikicha um, teka ntwara omugisha ogu nyakiire NRM National Chairperson Women League Honorable Lydia Wanyoto buriya nakwakira omu rujungu akompureninga nyenda ogamba omu runyankore Kandi abakazi niinyenda kubagambira ngu twaba nitugaba ebirabo, omuntu owaatukizayo kujwara Mukyara Lydia wangye, mumuteerere omu ngaro z'amaani. Yes, tuza kuronderayo ente. Ente yangye gireete hati. Omugyenyi omukuru Right Honourable Thomas Tayebwa kandi Sipiika waitu wa Paramenti, Honourable Speaker, our husband is here twamwakiira munonga erizooba ry'abakyara. Honourable Mwenye Mpaka, member wa parliament, Mbarara municipality host waitu hamwe na Rita natunga akasimu when I got here nkakyerera Honourable Rukari I was looking for him ahabw'okuba member wa parliament okuruga Mbarara city kandi ni member wa CEC. Yangira ngu takabaasire kuhika aha, I think he had travelled kwonka he had contributed 2 million bajanjura so ninshaba ngu naimwe mumukyerere omungaro. I would like to also recognize Mayor Kakyebezi munywani wangye kwonka nahati ayangire kumpereza. Title yangye ya plot Mbarara City. Shana nayendya ngu ntuure owe kwonka tinkwenda kutuura owa meeya omuloodi niinya mpeereza eyangye nk'omukazi omwebembezi ori mu Uganda. So thank you mayor for honouring this occasion and then the protocol also goes to member ba parliament abari aha abandi bagyenda ba RDCs, aba city RCCs, religious leaders, women, aba nrm women league tinkumanya nka bari aha, hariyo aba women league? Twabanjura, I, I would like to, to request the chairperson of the women council Honourable Cecilia yabagambira that when you're on such an occasion you take chance to introduce abakyala abandi from the different leadership so they don't feel left out. I have not heard anybody mentioning NRM Women's League. Kandi n'omusingi tikwe NRM Women's League n'omusingi gw'abakyala banya Uganda boona abali mu politics. So how do you come and talk about Women Council tokagambire Women's League? Na UPC na ba FDC n'abandi boona abari aha. So you, you, that is your mobilization role as women council abari mu gavumenti, you attract all of us, mugume mube magnet yitu twena. I hope I've made a good statement okuruga Honorable Cecilia Ogwal. Right Honorable Speaker, eki kankigambe mu Runyankore ninga n'omu Ruzungu. As women leaders in Uganda, kankigambe nga Lydia Wanyoto Omutende akwebembera abakazi bona mu Uganda abakyala aba NRM would wish to see all women leaders, Honorable Speaker, all women leaders should have the freedom to enjoy the space, the mobilization of women. We are very disturbed when we see, let me wait for the guest to sit so that I can make my statement. We would like to welcome Honorable Sarah Opendi and the guests who have come to join us. Honorable Opendi is a member of parliament for Tororo district, but she's also the chairperson of WOPA, the Kakiiko k'abakyala in parliament. She's the chairperson. When she sits, I will speak. I cannot speak when the speaker is interrupted. Mr. Speaker, Mr. Speaker, I wanted to say that I want to make a very firm statement as a leader of women in Uganda from the NRM party that we do not condone the disruption of women leaders programs. It does not matter which political party they come from. I have realized that when good things are happening, nobody mentions the NRM women, even today. But when there are bad things, they have been calling me to say, why are you, I have not stopped anybody. So I want you to support me and we support you. And please pass on our appreciation of the Right Honorable Anita Among, plus yourself for having come out strongly yesterday on this matter. But I would also like to thank all of you to stand with us so that we allow the moment somebody has been elected, Nichecho is the leader of all of us. Until 5 years are over, you go, they give you a vote, they don't give you a vote, ebyo n'ebyawe. So twabyesengeza mutukwase, tetukwenda kurugamu. If somebody has a women's day, mubareke, let them organize. You don't have, you also organize your own day. So I think that this message is very important to the country and to the people here. Finally, I would like to say thank you. Abakyala oye! Abakyala oye! NRM oye! Museveni oye! Mwebale, mwebale munonga. Thank you so much for not letting Rita down. Na Honorable Mwenye Mpaka, you all came you, in big numbers. The city egumire munonga kukola mobilization, but you've left all your businesses and you've come to celebrate Women's Day in Mbarara City. I finally want to urge you to support the program of parish development model. Aba town nimugira ngu nakashente kakye kwonka nikaako akabooro it's for the poor 30% of our country tebiine akasente koona nabooro buzima so I wanted to request you mubahigire program ya gavumenti mutunge akasente then you begin starting from there so I want to request you and the mayor and councillors this is your work aba LCs mutukwase Banya Uganda abooro batunga obushobozi okuba nti batunga akasente to develop so that they can sell some charcoal, sell some katoki so that they can also survive. I want to conclude by saying that I support Rita Bwahika with all my heart. N'omunywani wangye, she's a member of parliament, yes, all members of parliament are under my support and and mentoring and mobilization, but Rita is my personal friend. So I had to come to your function, but also want to thank you for inviting me. Not every member of parliament invites us who are in political leadership. Do you remember us during campaigns? So when you get there, mwatwewa. Even Kachebezi has not invited me here in the city, but when it comes to campaigns, I think he will remember and come to the party headquarters. So mwana Rita webale n'okutunga chance ogamba amuzandalo gwa yellow, the microphone is yellow, tinkumanya speed how you pangared this one. I have come with the 1 million shillings olw'abakyala ba Mbarara City zibakwase. If you help me and I work harder, next time I'll come with a big bag of sente. So I brought a small one so that you can multiply olw'esaala zanyu. Speaker yagira ngu the salas we have got today, the prayers we got today from the religious leaders, we don't have to pray for another year. Mbwenu mwebale kutushabira n'okutuheereza esaala enungi. Mwebale munonga kumpuririza Ruhanga abakwase. I come from ninduga mu Mbale kuriya nsozi za Mbale. Najwara omwenda gw'abanyankole kandi nagamba orunyankole rwange rukye. So ariyo gamba tinkumanya runyankole yijo gamba orugiso. Mwebale munonga mumpereze max mumpe n'ente ntahe. Mwebale munonga. Wanyara nabi. Wanyara. Wanyara nabi means thank you very much. Ati wanyara means we mwebale munonga. We Lugosi means right honorable. Mbwenu ati mundekye ntaahe. Ekyo ekyahereruka tindakigamba ahabw'okuba ni ni kyonyine. Hati mumuteere omu ngaro z'amaani. Waaza kugambagamba ahabw'okuba ekigambo nka tumukunde owaabo waakigamba n'ekigambo kimwe nambwenu abakuzomba nanka. Twatunga omuntu w'amaani ou nkwenda mwakiire, Honarebo Sarah Opendi right away from Toro. Yes, thank you for going to school and thank your parents. Turiyo nitusiima Honarebo Rita, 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 Rita. Rita aine omuntu akumusindika, aine omuntu okumuha peace of mind, aine omuntu Rita yaija akoohire, omuntu akugira ati kurukayo akamuteera hug, Rita akagwejegyera. Niinyenda kumushaba ayemerere tumuteerere omu ngaro kandi oihireho n'omu maisho mwami Tumusiime. Guy behind eh, whatever you are seeing here thank you so much very good and then akaba naaza kushoma obwa faza byayanga Eh, eh. Omuzindaaro ogu n'ogwa yellow naatunga ekizibu kweta Honarebo Mwijukye. Ka ntware omugisha ogu nyete ah, The Lord Mayor oija nituba twasigaza speech emwe nitwenda Honarebo atuheze. Lord Mayor omugyenyi mukuru ogu nkakoraho nawe aha Radio West twakora hamwe tukaba twakana emizindaaro mukama yamugirira embabazi hati kakwija ambuuza ati nogamba ki omutsigazi nti kare mbwenu nakwakiire kandi bwakiri aha oburuuru bwakibwine mbwenu oratukwihaho tikumumanya mukama atugirire embabazi. Uh, our chief guest, Right Honorable Deputy Speaker of the Parliament of the Republic of Uganda, religious leaders who are here, honorable members of parliament who are here, members of executive aba Mbarara City, Honourable Councillors, mbwenu protocol y'eizooba kambagambire ni mpango. Your worship division mayors please come and the other one also of the north. Basebo na banyabo murekye nyowe ngambe omurunyankore omugyenyi mukuru reero aba abandi aba bari aha rubaju nibaija kugambira aba abaija. Eizooba eri ni rikuru munonga omu magara ga Mbarara City, omugore waitu wa City okugira omukoro gw'abakyara ogw'okubanza aha bwa City. Nambwenu mweterere omu ngaro munonga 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 munonga. Omugyenyi mukuru Niinyenda kusiima Ow'ekitiinisa Purezidenti Yoweri Museveni ahabw'okuba eizooba eri kusiiba nitugambira aha, ago n'amaani gye n'enteekateeka ye ei abajungu barikugira ngu aine leadership eri inclusive for all, abakyara kubeihayo, abarema bakaija, eminyeeto ekataahamu kwonka ahabw'eizooba specifically Ahabw'abakyara, mweterere omu ngaro abakyara. Mugambe nk'abakyara ba site muteere akaari ka site nimwe murekye kunaaba. Ku murateere akaari kakye hati abakuriya abari omu ruzaariro bakore ki? Mwikye tuteere akaari karikworeka site. Mwebare munonga. Mbwenu wakahurira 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 mwebare. Aha. Ahabw'ekyo banywani bangye Hati abajunwa nibeshongora ngu kuri ntara ari kuri ntarabwine Yesu kuri ntarabwi kuri ntarabwine Yesu mbwenu nkabaire ndahi hati itwe nitweshongora abakyara kuri tutarabwine Yoweri hati itwe tukabaire turaha eshaaha egi where would you be where would you be So your being here is not for granted, it's not because you have gone to schools, it's not because you can put on nice dresses, it's not because you are beautiful, it's because of his blood, his commitment and actually his vision. Mbwenu muteerere omu ngaro ow'ekitiinisa Purezidenti Museveni. Ekindi, hati egyo nibagyeta Mbarara City Leadership. Town Clerk na ninkushaba niiwe ija aha. Kakye kakye haza niinyenda kumarire. Aba abebembezi abari aha ba Town Clerk because egi city eyi murikureeba tikugira ngu ekaija yaabaho nkoku Ruhanga yaahangire akagira ngu habeho eiguru n'ensi. There is a reason as to why this city was created and one of the reasons is today. Why we are here celebrating this? We have been celebrating this under the district leadership but now we are independent. Mbwenu mweterere omu ngaro mwebare munonga mwebare munonga. Niinyenda kusiima Parliament of the Republic of Uganda, Right Honourable Deputy Speaker okwemerera mukagira ngu kihikire cities kuba omu Uganda bakongyera ahari Kampala Capital City Authority. We have been travelling muhurira cities manya Arusha manya where hoo okika Kampala oshusha oti wakuma but now reeba abantu oku barikunyirira nimubareeba obwoherera aha enyima obwo akaruuru city etakatahiremu abantu bakaba batakanyiriire nkoku oku bari reeba abakyara reeba reererere nimwereeba hati manya eki titukukitwara nk'ekyokuzaniramu so nitwenda kubasiima okutuhereza cities ezi. Mbarara City eine divisions ibiri, twine Mbarara City North, Mbarara City South. Aha ahu twemereire nibagyeta Mbarara City South. Ogwo nibamweta Ow'ekitiinisa Jomo His Worship, niwe meeya wa Mbarara City South. Na Town Clerk we arahi? Ari aha. Aha twine Mbarara City North. Mbarara City North neyebemberwa Omwami Kyabwisho kandi Omwami Kyabwisho ogwo ni deputy we yagira ekyamuteganisa mbwenu kandi na Town Clerk we ngugu ari aho. Aha then ekyo eki mwakozire kyagaruka kyahereza abandi bantu emirimo abu kyahiire bamwe omuri abo ni members ba parliament because me I was here the last Sunday when it was municipality. We had only one member of parliament and a, a woman member of parliament for the whole Mbarara district. But now we have our independent members of parliament. We have Honorable Mwine Mpaka Mukamanje oyemerire ogu ni member wa parliament ahabwa Mbarara City South. Honorable Robert Rukari is a member of parliament for Mbarara City North and has sent condolences ngu tiyabaasa Ai. Ah, ah. Ah! Orujungu rwakare. The way you people don't joke with English. Imwe muri omu by'okuzanazandaho nambwenu n'oru oruturugamba ni Museveni. Abamwe bakaba batarikwanga. He has sent me apologies. He was supposed to be here. Kwonka yaremwa kwonka ya contributinga 2 million aha mukoro ogu. Hati ekyo kyayoreka eki turikumanyisa ngu city yaitu eriyo neyeyongyera okuba gye. Then nyowe na Rita, nyowe na Rita, Madam Rita Honarebo, stand up. Aba nibateerwa obururu south abamwe abandi bateerwa north kwonka nyowe na Rita we cover the whole area of Mbarara city Mbarara city leadership hamwe na na constituency yoona oku eri nkoku okuhamanya so abarikumuteerera nibo bakunteerera mbwenu hati mwebare munonga. Niinyenda kusiima abeebembezi mwena aha ndengo zoona okukwatanisiza hamwe. Okukwatanisiza hamwe tukagira omukoro guri successful kandi gukabonera, mweterere omu ngaro munonga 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 munonga. Imwe bantu mwe aba Mbarara City banywani bangye, hati abo ku baatungire emirimo twagaruka twaheereza n'abandi, imwe mwabaheereza actually ahabw'okuba Paramenti niyo yaakirabize. Twagira RCC Ou turikuba twine hati ogwo naaba nashutama aha Lieutenant Colonel Mwesigye then yaagira ba deputies babiri nambwenu omwe owa North omukuru Kanusu is here hariho Robert is also with us but not around now so hati abo boona nikwo turikukora niyo leadership yaitu ebi turikukora. City kuyabaireho twashemererwa twaba gye. Kwonka mukimanye ngu siteegi ni nk'omwana okirikwajura. Tukiinemu challenges nkye, ebihango n'obu byizire. Kwonka omu challenges ezirimu, Right Honourable Deputy Speaker, eki mbwenu ni kihango because you have always seen me on TV at times trying to fight for the rights of the cities. At times trying to make noise such that you can hear us. Nimba nimanya ngu tinyine maani g'okugamba mbwenu nkiza nka TV nateera nk'enduru ngira nti obundi bakandeeba batusaasibwe. Kimwe omuri ebyo titukatungire sente zirikwemariirira okutebeekanisa cities zikaza aha rurembo. Ekyo kyacumbagizamu obuheereza kwonka niinyenda kubasiima mutuhaire billion emwe mpurire mwagigamba. Ku eriija obundi ekaagira eki yaakora, niinyenda kubasiima members ba paramenti ahabw'okuba nakyo ekyo ni kihango. Kwonka tukiine oburemeezi. Ku twakutunga sente nyingi, hati nk'egi site oku erikukura, mukarondayo ezindi sente tukakora entindo zirikutoora za Katete, abantu bakarabamu, ekyo kikaatuyamba kandi tuhurira twashemererwa munonga. Ekya kandi, itwe nka local leaders aba abu orikureeba aba, Mbwenu abo abu turi ab'okushabira, niitwe tuziika, niitwe tuza aha magyenyi. Obwo ojwara ekooti, nambwenu egi ti yangye ngitiirize ahabw'okuba sente z'okugura ekooti hati zitandikire kuhwaho. Mbwenu ebyo byona obusente bwa local leaders ni bukye tiburiho n'okubaho. Mbwenu abantu enyima okwo tutuura nituteera enduru ngu twabagwaho, tubagambire nk'ekyo. Ekya kandi, ku zaabaireho cities twagiramu issues about property for district and cities. Turwanire enduuru yashekyerera, ebintu tibikashoborokaga, noshanga Kakyebezi ashutami aha, oshanga Tabaara ari aha ari owa disiturikiti, oza Jinja oshanga meeya ari hariya, oshanga n'ogu ashutamire hariya, mbwenu ebyo bikiri orwanju ebirikututeganisa. Kwonka eky'aha muheru ndikukusiima, niinyenda kukusiima iwe as a person, ahabw'okuba niiwe waakitandikire, niinyenda kusiima Parliament of the yaitu ya Republic of Uganda. aha kurwanisa homosexuality. Okemerera omu bajungu wagira oti nikikafuuhe bakuteerera omu ngaro okakigamba nakureeba. Mwayemerera omu paramenti mwakirabyaho. Mbwenu tokunde ku nyemereire n'ogu mukazi ku nshemereirwe. Hati nze kugyenda n'ogu. Mwebare mwebare Mukama abampeere omugisha and you are most welcome once again for God and my country. Thank you so much. Abantu aba boona. Eky'okubanza kya byona, niinyenda kusiima. Niinyenda kusiima kandi nshaba ngu ahi twagyera aha protocol baagigamba. Mbwenu omugyenyi mukuru nanda okubangirwa. Nimumanya ngu nibaija omu nyonyi kandi ziine eshaaha. Mureebe aha shaaha enyonyi zarenga 11 teraguruke. Nyowe sipiika mbwenu enju ezakuraaramu ezitembekyeriine tinkazombekire. Mbwenu naninshaba munyikirize mbangure reero sipiika abaase kugyenda omu ihoreere. Baashaba tihaine ekiramubeho ahikeyo omu busingye. Misus Habiba from UK. Originally Ugandans, aba n'abanya Uganda abaarugire aho buri obwire obwa Amiini, mbwenu mubaakiire. Goroshakath from India, Misus Aruna Naik India, bari aha ahabw'enkoragana nungi ya gavumenti okureeta esente nyingi okurabira omuri Rotary. Right Honourable, abantu aba boona iwe noobamanya kwonka ninshaba bagambe eiziina n'ebikugyenderaho speed super terrific speed ahabw'okuba amagara gaawe nitugakunda. Ka ntandike n'ogu. Thank you Honourable n'okweyanjura ningye ekintu nikyegambira mwebare munonga. Amaziina Kemirembe Pauline Kyaka Woman MP ahabwa Lyantonde Rita ni muhara wangye nanye nakutwera miriyoni emwe. Mwebare munonga amaziina gangye nibanyeta omukyara Nyakato Dorothy Nzibonera kandi Ndi Woman MP wa Kitagwenda District. Nanye nashemererwa okuba aha mukoro ogu ahabw'obwire bagira ngu tweyanjure bweyanjura nanye Rita nakuretera miriyoni emwe. Mwebare munonga. Mwebare amaziina ndi Katusiime Annet Mugisha Mugore ahabw'embabazi za Mukama niinye omukyara omujwekyerwa ahabwa Bushenyi district. Honourable Rita nitukukunda kandi nitukuteekamu ekitiinisa kandi nyowe nareeta esente nyingi, nareeta esente za Patience Nkunda woman member of parliament ahabwa Kanungu district yakuhereza miriyoni emwe. Nareeta esente za Honourable Catherine Ndamira Woman Member of Parliament Kabale district yareeta miriyoni emwe. Nareeta esente za Honourable Agasha Juliet Bashiisha Woman Member of Parliament Mitooma district Kandi Woman Member of Parliament wa The Right Honourable Deputy Speaker Thomas Tayebwa nawe yampereza miriyoni emwe. Kandi nanye Katusiime Annet Mugisha kandi nahabw'abakyara ba Bushenyi District twareeta miriyoni emwe. Mukama asiimwe kandi asiimwe munonga. Right Honourable Deputy Speaker, abantu mwena Nibanyeta Katesh owa Sheema. Nimbetondera abanyasheema ahabw'okuba nkabarabyamu omu envumuro y'amaani naabateganisa munsaasire. Kwonka mwebare kuronda gye Rita na munywani wangye Mwine Mpaka kandi ahu baragume nibatwetera hoona nitwija nitubahagira. Rita naakureetera miriyoni emwe Kandi na munywani waawe Dan Kimosho yangira ngu naaza kukusindikira miriyoni emwe. Nyowe ndi Francis Mwijukye, memba wa Paramenti wa Buhweju. Kandi ekyandeeta aha, naamanya ngu nihabaasa kuba hariho kare emwe yonka, mbwenu naija ngu naanye nyongyeremu ka kare ebintu bibonere. Kwonka ekyakabiri k'akamanyiso k'okugira ngu enshonga z'abakyara tiziine rangi. Twena nituzirwanirira. Eky'aha muheru n'okusiima Sipiika. Nyowe ndi owa opposition. Kwonka nyomwabazyo obu abakyara baitu bateganisiibwe, sipiika agize ati tikubaasa kugumizamu tugaaniire ebindi, paramenti nagyemereeza mpaka ahi baraabishoboororere. Kitukozire gye munonga. N'ahabw'ekyo imwe aba security abari aha, nk'oku twagira obusingye hati, abantu bakakora obuteeka, n'emikoro yaaba eri eya parties ezindi, eri ey'abakyara, mugiheereze ekitiinisa. Mwebare munonga Mukama abarinde. Naanye naareeta miriyoni emwe. N'abashemererwa. N'abashemererwa. Eh? Muri muta? Muri okurungi? And first of all to thank the people of Mbarara for electing the Honorable Rita Atukwasa as your member of parliament. Secondly, Right Honorable Speaker, I am not here to give a speech. However, allow me in the interest of the women of this country to thank His Excellency the President for supporting the women and giving us various positions in this country. As we celebrate, I want to appeal to the law enforcement officers to know your role and do not veer into an area that is not yours. You are supposed to keep law and order and not to create disorder in communities. I was not in parliament, but I would have joined those opposition women members of parliament because we must provide space for every elected leader to mobilize and meet their people. So, Right Honorable Speaker, as a result of what has happened, I want to inform you at this venue that we are coming up with amendments to the Police Act. And if it means holding every police officer responsible, we shall do it. We are speaking not only for the women whose rights were violated, who are being violently dispersed, but we are speaking for all Ugandans. Because every Ugandan must be able to be free to mobilize, to socialize as they wish, for as long as they are not breaking any law. So, Right Honorable Speaker, very soon we shall bring a private member's bill. So, with those few remarks, I want to appeal to the women who are gathered here, please respect your husbands for the sake of peace, however empowered you are. If God has given you more money, it doesn't mean that you become the man in the home. Respect that man who married you. You did not marry the man, the man married you. So respect him. Thank you very much. I wish you can just translate that for those who may not have heard. Thank you. Mwebale munonga Ruhanga abalinde. Right Honorable Speaker. Honorable Rita Nakuhente. She will get it on her phone. Thank you so much, Honorable Speaker, woman member of parliament and your colleagues and members of parliament here and all the leaders. N'abantu mwena abanyambarra. Muriyo muriyo? Muri abanyambarra? Rita nimumukunda? Haza mwana ogu mwana ninye namukwasireho. I'm the chief mentor of this girl. Mumwongyere akaruuru abanyambarra. Naaba nyine emikoro owangye kwonka nirukanga ntoona ogu mwana nantamuhikireho mazima. Rita nakuretera miriyoni emwe. Mwebare munonga. Nibanyeta Nyakikongoro Rosemary ou bakweta Nyaki. The Right Honourable Speaker, uh, Honourable Members of Parliament, mbwenu aha obwire protocol yoona observed. Baasebo na baanyabo niinyija ngu nimumanya, abatakumanya naahurira baasheema nibanyeta mwine empaka, memba wa Parliament wa Mbarara City South, entumwa y'amazima. Niinyenda kubanza ntware omugisha ogu kushoma obutumwa bwa ba members abataabaasa kubaho, Honarebo Busingye Harriet milioni emwe, Honarebo Nayebare Sylvia milioni emwe, Honarebo Wakayima milioni emwe, Honarebo Aga milioni emwe, Honarebo Afidra milioni emwe, Honarebo Kyoma milioni emwe, Honarebo Basil milioni emwe, Honarebo Molly Asiimwe miliyoni ibiri, Honourable Ronnie Derrick, miliyoni emwe, Honourable Mugore Stephen, miliyoni emwe, Honourable Mbwatekamwa, miliyoni emwe. Ndeete? Ndeete ndeete? Honourable. Ntaine bugarukiro ahabwa Ruhanga n'eihanga ryangye. Abantu mwena mwena omu bitiinisa byanyu oku mwija na munonga abagyenyi baitu na n'ab'ediini mwena mwena but in a special way orikurira abakyara omu NRM Honourable Lydia Wanyoto mwebare mwebare mwena kwija mwebare kandi meeya mwebare kutuhositinga omu city yanyu nungi munonga munonga. Mbwenu nk'oku baabagambire nenda kukozesa edakiika itaano Ahabw'okuba obwire naatandikira Fort Portal, naaza owa Nyakikongoro, naarugaho naaza omu ba Rotary, ndi aha nyine emikoro endiijo ebiri Kampala. So ka niinyenda ngu boona mbahikeho hakiri ndeebe ngu twahikiiriza omukoro eriizooba. Niinyenda kuhitsya Honarebo Rita hamwe na n'abakyara ba Mbarara ahabw'ekiro eki kikuru ky'okubanza omu city. Muri kakuri ke mwebare munonga mukama agume abakuumire kandi mwebare kunyirira. Mwanyirira nk'ababitereka ab'owaitu. Ekyakabiri nk'oku abandi baaba bagambire nanye nintwara ogu omugisha kusiima Purezidenti Museveni kureeba ngu omukyara ti w'okuguma okwo omu kiyungu kureka omukyara hati nawe nahika aha meeza. Eky'okureeberaho kushanga nk'oku Sipiidi yaakigambireho, Vice President n'omukyara. Okay? Sipiika wa Paramenti ogwo niwe namba ya kashatu omu ihanga n'omukyara. Prime Minister n'omukyara. First Deputy Prime Minister n'omukyara. Third Deputy Prime Minister n'omukyara. DPP n'omukyara. So abakyara hati muri omu kintu. Ku kiraabeeremere muteekwasa Museveni, nimuba mwayeteera ahansi. Ekya kashatu, n'okusiima Hon. Rwita kureeba ogu ogwo omukoro enkora ei waagukoramu kureba ngu tigwaba omukoro gw'okwija kurya n'okunywa kureka gwaba omukoro gw'okutandika entunguuka omu bakyara ba Mbarara City. Okanya egyo emikoro y'okurya mukanywa mukagyenda murateera omurengye egyo ngaaha. Emikoro emirungi hati n'akasente aku twija na mwakakozesa eky'omugasho kandi kaakubabeera embibo. Nk'eki Honourable Sarah Opendi yaagambaho, ninshaba naanye ningaruka nshaba aba security Naabeshengyereza abantu abariyo nibashiisha eiziina rya gavumenti yaitu enungi ahabw'okuba abo abantu abakurwanisa gavumenti niimwe mubahaire eiraka k'okumuteera abantu bamugirire embabazi. Nk'omwana obuuza ati mbwenu hati ogu nibateerera ki? Hoona nimuremwa kumukwata mukakiriza nimwetaaga kuniga kusindika ahansi y'emotoka? Nokyetaagisa? So mureke abantu batwarize gye. Eriizooba oku naija aha mukoro gw'omukyara owa nrm, nyenkyakare niinyenda nze aha mukoro gw'omukyara wa opposition nagwo mutaguteganisa. Egyo niyo Uganda ei tukwenda, niyo Uganda ei Purezidenti Museveni ariyo arwaniriire. Etari Uganda ey'aba abantu nyowe nshabire tubacondooze bariyo nibashiisha eiziina rya gavumenti yaitu. Bariyo nibatushiishira. Ahabw'okuba ati nyowe oku nkushutama hariya omu ntebe ya sipiika, ninteekwa kuhurikiriza boona. Hati nyowe noona nkukorere ki nkugambeho ki? Otiire abantu. Ku nkuza aheeru y'eihanga, ntandika ntuutuka baaba nibambuuza ngu ahabwaki Uganda nimuteera abantu. Ntuutuka. Then kigyenda nabo na n'abakizire batandika n'okwekora abarema ngu noomanya bakanteera bampenda omugongo. Abamwe tubahenda tugaruka tubateekamu za biliyoni kubatwara ahaheru kubaraguriza. Sente zikatwombekiire amarwariro. So mureke tubaikirize bagambe ngu omuzimu gugamba tigwita. Tubareke bagambe twaheza akaruuru tukabaine. Nari bakatwara nako bakatwara. Kandi hoona tufeereirwe bikye. Ndikuhendera. N'eki naanagambireho, nituteekwa hati abeebembezi meeya na tiimu yaanyu, omwebembezi weena ahu ari, ehururu ei turiho ensya n'ey'okurwanisa obworo. Egyo egyo ehururu y'okurondera akaruuru aha kuziika, ehururu y'okurondera akaruuru n'ohu waaza omu bugyenyi, nimbashaba abantu ba Mbarara mutakaaheereza omuntu akaruuru ahabw'okugira ngu naaziika, Ahabw'okugira ngu naataaha embaga kureka areetsire entunguuka ki omu kyanga? Abeegyesize ki ekirareeta entunguuka? Ahabw'okuba okuziika tikurareeta akasente omu nshaho yaawe. Okutaaha embaga tikirareeta akasente. Okwombeka n'ekanisa ekereziya tikikumara. Nitwenda baije baze omu bantu twegyese abantu turwanise obworo. Reero abo abantu oshange ngu omwanya gwateerera munonga. Turwanise obushumankuzi. Namwe niinyenda kusiima ba MP banyu ba Mbarara bari aha muramwa gw'okurwanisa obushumankuzi. Honourable Rita webare, Honourable Mpaka webare. Haine abu naahuriire barikugamba Ngu kwonka ngu Honarebo mpaka ogu we nka niwe arikusiiba naabuuza ba minisita. No. Mpaka naaba naababuuza yaaba baakozire ebihikire nari yaaba baakozire ebigwire. Waareeba oriija hanuuya akakugira ngu mpaka naarwanisa gavumenti ahabw'okugira ngu tumuteireho kucondooza abashuma, omanye ngu ogwo ogwo n'omwe aha barikwiba eza gavumenti. Ahabw'okuba mpaka naaba naarwanisa abaibire emishoro yaanyu. Nibo Rita arikuba naarwanisa. Nibo Rukaari arikurwanisa, nibo Sarah Penda arikurwanisa. Nikyo tukufa. So MP oraabarwaneho na nibaza kwija kugyezaho kumurwanisa kwonka mumutandameho ahabw'okuba ogwo niwe waanyu. Okay? So nitubaheereza emirimo mingi obumwe timukubareeba omu nahabwekyo. Ah, Abasiraamu banywani bangye ba Honarebo MPs babaire bagarukire bampikireho ekintu kyo. Ekindi esente ezi wagamba eza za city meeya ebyo tubirimu hati turiyo nitubireebuuzamu kwonka rdc ya RCC yagambamu ekintu ky'ekiragiro nituza kureeba oku twakitereeza nakyo tugye. So niinyija kugira akaire meeya nkutaayayire n'abeebembezi bandi. Parliament nitwenda kutebekanisa omushomo gw'abebembezi ba district buri region. Eriizooba natandikira Fort Portal nasiga twayigura ogwa Rwenzori. Nituza kuza Bukedi, nituza kuza Busoga, nituza kwija na Mbarara tuteyo ogwa Nkore, tuze Kigezi tuteyo ogundi. So Naajwekyera bosi wangye yaabatuma yantuma ngu mbagambire ngu naabakunda munonga kandi paramenti neebakunda. Naaruga Teso tiyaabaasa kwija kwonka naagira nti naanye oba orarya owa Kanyanyazi yanshabire niinyekiraho naanye ngabure mbaire niinyenda kwija. Yampeereza akasente kubateeramu omu nshaho miriyoni 30. Mbwenu ezo tiziramara nanye nze kutaho ezindi kandi? Ezangye nze kweriiramu emineza omuhanda. Kare nanye nabongyereraho miriyoni ikumi. So ezo ni miriyoni ana. Reka nazireka kashi zoona. Ah, ezi ni ikumi, ezi ezi zaaba abiri. Gume nimuteera akaruuru. Ezi zaaba ashatu. Akaruuru.